tuah hna. Dingthlu lairel khuakhang hram ko sawh tiin. Rawlṭam tihal thlan ti putin tlang tin le mual tin ka cul hawi val ṭha rual hna thi le nun kar ka ṭuan hawi hna micheu cu tling ti hna lo Teinak thantar khi thlir kho in zingnu nih kan bawm hram seh. Nan zun ṭhing lawng a thar ṭhan lai nawl har tuk ai. Sikngen ar hmanh a khuan hlan ah Tho in val ṭha rual nih kan ram le kan miphun kan kil ven lai tiin tlangtlir in e kan au tawn kha tu ahcun micheu cu dar bang kuai hna ka thin fei hling nam sun bang. Rawlṭam tihal thlan ti putin tlang tin le mual tin ka sul hawi val ṭha rual hna thi le nun kar ka ṭuan hawi hna micheu cu tling ti hna lo Teinak thantar khi thlir kho in zingnu nih kan bawm hram seh. Nan zun ṭhing lawng a thar ṭhan lai nawl har tuk ai. Miphun dawtnak ngei ding in e kan Lai khua zacul in kan rak au kha ka mitthlam ah nan cuang tawn e. Ram rian ah kawi le dua tiin nun hrawm in ka ṭuan hawi. Nan bau cang ngai ka ruah zawn ah lung a fak. Rawlṭam tihal thlan ti butin tlang tin le mual tin ka sul hawi val ṭha rual hna thi le nun kar ka ṭuan hawi hna. Micheu cu tling ti hna lo. Teinak thantar khi thlir kho in zingnu nih kan bawm hram seh. Nan zun ṭhing lawng a thar ṭhan lai nawl har tuk ai. Semnak runrep ngei lo bang e kan ram thlennak kawl in chawlbuk tang ban hlen hah cung in ni thla kan rel. ko ra ko rua. Sile kan caan kan thok hna lai. O ṭha ko te. Pathian dawtnak in kan dam i tu, tu zong Chinlung Media kan rak lang kho ṭhan. Hmaisabik ah damnak a kan petu, tu bantuk tlang au kho ṭhan lengmang dingin lam a kan hruaitu kan Pathian cungah kan i lawm. Pathian min kan thangṭhat. Tuzan tiang Chinlung Media thazaang rak kan pe lengmang tu hmunkip ah ummi Chin mipi vialte hna a thar tein nan kut kan rak kan tlaih ṭhan hna. Kan ram dothlennak i nunnak a pe cangmi kan pasal ṭha nusal ṭha vialte hna tuzan zong a thar tein upatnak sang bik kan pek ṭhan hna. Zeitik hmanh ah kan thinlung kan philh hna lo ti kha van chim ṭhan lengmang kan duh. Cun a pum a tlamtling ti lomi, a kutke tlamtling ti lomi, a mit tlamtling ti lomi pum cheu bangin a nunnak caan a hmang cangmi kan ralkap vialte hna zong upatnak sang bik ka hmun in kan pek ṭhan hna. Nunnak a liammi dothlennak ruangah nunnak a liammi chungkhar vialte thinlung dihlak kan in tuarpi hna ti zong kan chim ṭhan kan duh. Cun chawva in hi dothlennak hi thazaang chuah duh mipi vialte hna nan cungah kan i lawm. Kan in sawm ṭhan lengmang hna. Tlang kan aunak a ruang hi kan ram a buai ruang a si. Mi tampi nih nunnak an pek cang ruang a si. Teinak kan hmuh khawhnak hnga ding caah mipi kan lung ai rual khawhnak hnga thazaang kan chuahṭi khawhnak hnga tlang kan au lengmang mi si. Tuzan zong ka hin kan pa, kan u Pu Ni Uk siseh, ka han kan u kan ṭa Salai Van Ṭha Thang siseh an pahnih tein Chinlung Media caan sunglawi pek in an rak kan telpi khawh caah kan speaker te pahnih cungah kan i lawm taktak ti kha lunglawmhnak bia van chim hmaisa kan duh i kan kan u kan pa Pu Ni Uk hi an umnak hmun ah Chinland Club local chairman a si. Miphun ca he ti rian tuan cuahmah lio mi si. Cun ka hin kan ṭa Salai Van Ṭha Thang zong amah hi US ah ralkap zong a ṭuan balmi a si i amah amah dirhmun tete zong kha an van chim ve te lai i tuzan ah zalong tein hi kan dothlennak he pehtlai in anmah an hmuhmi an thinlung in an cuanh ning tete kha mipi hmai ah biachimnak an nei lai i tuzan zong kan tlang aunak dongh tiang te nan kan ṭhutpi nak lai upatnak he kan in sawm hna. Tu hi rak kan share piak tu hi minung 42 kan si i minung 100 tal nih hin cun rak kan share piak ta hna seh ti kan duh caah hla kan van ngai ṭhan ko hna lai mu. Na duh fak tuk hla na play hnu ah hla sak na sawm tawn hna timi zong nan um kho men. Sinan tlang au hi voikhat tlang au hi tlang au sawsawh si lo i voikhat tlang kan au mi nih tampi bia chim khawh caah mi tampi deuh nih rak kan zoh hna si ti kan duh i ka hin kan farnu han ah hlasak kan van sawm hmaisa ṭhan lai i amah nih rak kan sak piak chungah minung zakhat tal nih cun rak share ta hna usih. Nai hrawng hi share kan van dah i thlang deuh vak i mi kan van rinh deuh vak hna i rak kan zoh lengmang mi Chinlung Media chungkhar pawl vialte share lomi paohpaoh tuzan cu share in thazaang van chuah ṭi ṭan hna usih tiah hmaisa kan van in sawm hna. Nau Chin han la sa ding van sawm ta usih. Hello John, lamnak tampi ka ngei. Lungkil in teirial rih ko u timi Seattle uk nih a phuah e kan hlasak thiam Betty Mang Hlei Tial nih sakmi ka van sa ta lai. Thank. Chuah nun thattu le miphun caah nun thisen a petu hna. Zawn lungdonh cung lawng si loin ro pi thinlung ah. Nan tuanbia roling in chim le phai dai lai lo. No nawn seh Chin hna chan tiang in. Lungdil in tei i rial ri ko u. Zaangfui a di dengmang cang. Kan mitthli le khan ti nan thisen dor hna le nan tuar innak theipar rammi hna he kan tlanṭi te lai. Kan ram caah cun fidi le thlatang pa bang kan bihzun le le val hna. Ṭialfung catlap rang le computer in hun lai ah. Ram sersiam kho lo hriam le nam tu i put in tlangza hrawng tawn hna maw ka thin. Lungkil in tei i rial ri ko u. Zan khua a di dengmang cang. Kan mitthli le kan ti nan thisen dor hna le nan tuar innak theipar rammi hna he kan tlanṭi te lai. Har tlai lungrual har ti ah maw nichuah tlak chakthlang in kan i ṭhen i kan zamtak sak tin kan run inn zong a ciam dih. Cheukhat cu khua hlam ti lo ral kan zamnak ah leidai ciam in an liam hna ee. Lungkil in tei i rial ri ko u. Zan khua a di dengmang cang. Kan mitthli le khan ti nan thisen dor hna le nan tuar innak theipar rammi hna he kan tlanṭi te lai. Nan tuar innak theipar rammi hna he kan tlanṭi te lai. Kan i lawm tuk. Phuahtu thiam bak ṭha bak si. Satu le thiam fawn. Kan i lawm kan i lawm. Atu hi minung 80 nih na kan share piak i minung 200 kan van phan cang i minung 20 nih rak kan share piak ta ṭhan u law minung 100 tlin bak in kan thok lai kan timi kha minung 100 kan van tling kho hnga. Share lomi tampi kan um rih i rak kan share piak deuh u law tiah kan van i sawm hna. Minung 80 kan si i a share lomi rak lut tharmi nih rak kan share piak deuh u law kan i lawm ko hnga. Si le kan kan u kan pa Pu Ni Uk mah hi local chairman si i mah sinah caan kan van pek colh lai i mah nih a lungduh kan dothlennak kong a chim a duhmi share mi paoh zalong tein chim ding in upatnak sawm colh usih. Si, tuzan caan zongah hi bantukin Chinlung Media tlangaunak ah biachimnak caan ṭha hna ka petu Chinland Club upa vialte rianṭuantu upa vialte nan dawng tein upatnak kan pek hna. Nan rian nan ṭuannak ah miphun le ram caah zaanghlei nan cawinak nan thluak zan ah it loin rian nan ṭuannak zongah Pathian nih damnak hnangamnak an pe hna selaw nunsaunak chansaunak miphun le ram caah in hmang chih ko hna seh timi kha van chim ta ka duh. Atu zan caan zongah hi bantukin Chinlung media tlangamnak caan ṭha kan hmuh tikah hin ti kan chim ahcun kan tlak hrimhrim lo, aa ngom ding hmanh khi kan si lo. Sihmanhsehlaw kan theih bantukin kum nga chung kan dothlennak ah hin kan kalnak ah kan pafim pawl zong nih a si tawk in miphun le dothlennak caah tlang kan au i chim tawk cun chim viar cang. Kan ni kan chim ding hi cu amah chim cia sa kha a nolh ṭhan ding khi kan si ko. Zei ruang ti cun miphun dothlennak cu kan nolh nolh peng kha nolh hau. Atu dan caan zongah hin biachimnak caan ṭha ka hmuh caah tampi kai lawm. A hmasa bik in misatnak van nei ta ka duhmi cu keimah hi Pu Ni Uk ka si. Ka khua hi ka chuahnak khua hi Tlangrua ka si timi te kha va chim ka duh. Ka zawn in atu ah zuate ah ka rianṭuannak cu cu hlan ah hin Dalat ah ka um pengmi ka si. A liamcia caan ah sihmanhsehlaw ka zawn hin pawcawmnak caah Arkansas ka state Little Rock chungah khua ka sa ve. Atu ka saknak hi kum hnih si. Bawipa thawng in tuni ah ka zawn ah Arkansas ka zawn ah Chinlung Media ah Chinlung Chinlung Club ah tlangaunak ding ah siseh ka zawn aiawh in ka zawn fellowship kan hi Arkansas fellowship te kan si i tlawmmi te kan si minung za hrawng lawng kan si. Jonathan fellowship te a ṭhu dirmi kan si tikah zeihmanh hi ka zawn hin cawlcanghnak nikum lawng khan Chin Club hi a dirhmi kan si tikah hin tampi ka zawn zong ah theihter kan duhmi hna cu rianṭuanṭi hawi hna damte kan um ahcun kan i zong miphun le ram caah ka zawn Little Rock khuachung i khuasami fellowship te zong nih miphun le ram caah kan si kho tawk cio tein rianṭuan hi kan i tim. A si khawh tawk tein tu ni zongah mipi sinah ka zawn khuasami fellowship zong ca kan duh hna cu inntang te zongah van hi kan i tim. Thlacamnak tein nan inntang zong kan rak ra lai. Miphun le ram ca nan si khawh tawk tein cawlcangh ding kha kan i tim i si. Cun a phunphun in ka zawn zongah kan si khawh tawk tein miphun le ram caah Chin Club caah tiin rian kan ṭuan hi kan i tim i a zei bantuk hmanh si zongah thlacam rak kan bawm u, kan pumpak cio thlacam hna u si timi te kha van chim ta ka duh. I kan nih hi atu hi kan voikhatnak lawng si ruang caah biachim lo kan i palh pah la. Sihmanhsehlaw nanmah nih a ruah zia tu rak kan thiam te u la tacop in bia zong kan van chim ko lai i zei te cun a si kho tawk tein kan mifim pawl zong nih kan pastor te si zongah ka zawn i vawlei lei kan rimi hna mifim team zong tampi an au cang. Atu zong kan nih zong nih hin kan au ve la. Zeiruang miphun dawtnak in zeitin dah thazaang kan chuah ngeihchiah chawva in zeitin dah a tak in dah kan cawlcangh a hau cang. Atu kan dothlennak kum ruk chung kan lut cang. Kan lu ti kan tu kum ruk chung han zei thla kan si. Kan ṭanrual rih hau. Hmailei hmai kan nawr hau. Kan ri lo, kan tei rih lo. Atu ni ah kan Chin miphun nih thazaang kan umnak cio in kan chuah hau. Cu lo ta cun atu ah van chim ka duhmi cu ninlat caan ah hin kan miphun rianṭuannak ah hin dinnak ai tel maw timi te hi tuzaan ah hin van ruah selaw ti ka duh. Kan miphun hi atu dothlennak kum kan kal cang i kan pastor te zong nih an au, kan mifim hna zong nih an au i ni ni caan ah hin dinfelnak hi ai teh taktak mi kan sa maw, zumtu taktak kan sa maw, Khrihfa taktak kan sa maw timi hi a pakhatnak ah chim ta ka duh. Ni ni caan ah phungthluk bia kan hmuhmi cu 14 ah a ngan 14 a hme 34 nak ah miphun a lianngantertu cu dinnak a si. Sualnak cu zei miphun paoh caah ningzahnak a si tiah kan Baibal Cathiang ah phungthluk bia chung kan hmuh. Cu ruang cah cun nihin ni ah kan miphunpi hi nihin ni ah zei bantuk dirhmun ah kan phak? Dinnak a ṭanhmi kan si maw? Cu ruang cah cun dinnak hi a ṭanhmi kan si hau. Dinfelnak um lo ahcun kan miphunpi hi atu ningzak cuahmah in kan dil cang a liam te caan ah hmailei te tu thuta kan ṭuan te sik ah hin teh dinnak hi a ṭanhmi kar a hlangmi kan si hnga maw timi te hruaitu upa sinah hin van an cah ta le van chim ta ka duh. Cu ruang cah cun dinnak kan ṭanh lo paoh ahcun voi ah kan buai peng ko la. Cu ruang cah cun hi hi kan miphun hawi hna tuzan caan zongah kei nih sawm kan duh hna cu dinnak hi zeidah a si? Pathian kan zumhnak ah siseh nitin te innchungkhar kan tlonlennak ah kan ṭhut kan dirnak ah hin dinnak a ṭanhmi kan si maw? Miphun hruainak kan te dinnak a ṭanhmi kan si maw? Khrihfabu ah rianṭuanmi kan si zongah dinnak a ṭanhmi kan si maw? Dinfelnak hi khoika hlah a um, khoika hlah kan innchungkhar ah a um maw? Kan miphun ah a um maw? Timi te hi tuzan ah hin van chim ta kan duh hna. Cu ruangah cun dinnak hi ṭanh ko hna usih. Dinnak ai tel lo ahcun miphun cu a tlau bak. Ningzahnak a chuakmi kan si. Cu ruangah cun atu lio nan theih, atu a bawm kan thlak thluahmah. Atu tlang khua dong ah ṭai hramnak mithi tlangnak a chuak. Cun thlathum thlali atu ah Falam lei rak kaimi kan ralkap nih din lo bakin ral an tu an do. Zan zong hngilh loin zen le kuan lak le mei lak a bom lakah hngilh lo bakin ral an tu. Kan theih ko mi ram thumnak ummi kan miphun hawi hna ni ni caan ah kan um sawsawh ko mi le kan ṭhut sawh ko mi le kan hna kan cheh ko mi hi zei miphun hla kan si, zei dirhmun la ka dir timi hi tuzaan ah check cio hna usih ti ka duh. Cu ruang ca cun kan miphun hi kan tlau sual lai na kha lo. Hi pumpak pakhat cio innchungkhar cio zong nih van dirkamh hna usih law, dir hna usih law, zumh awk tlak tein innchungkhar rian kan ṭuannak, cun Khrihfabu rian kan ṭuannak siseh, atu miphun dothlennak ca zongah rian kan ṭuan tik zongah hin zumh awk tlak tein rian a ṭuanmi si hram hna usih law. Cun hnu cun Pathian nih zumh awk tlak te kan ṭuan hnu, dinfelnak kan kan ṭuan hnu khan thluachuah kan pek lai, kan ram hi kan tei ko la. Cu ruang cah cun a zei bantuk hmanh si zongah tuzan ah nawl kan duhmi hna cu dinnak hi ṭanh ko hna usih. Dinnak kan ṭanh ahcun zei miphun paoh caah hlawknak le lawmhnak le teinak hmuhnak si. Cu ruang cah cun dinnak a ṭanh lomi paoh cu khuazei miphun paoh ca zongah ningzahnak a ti bantukin atu zan caan ah hin dinnak hi ai tlaihmi Chin miphun si ko usih timi te kha biahram thawk ah ka van chim khawhmi si selaw cun atu zongah ka van bia kho nih caan van ka pek siah cun a dangdang zong kha chim ding tampi kan nei. Atu dan hi cu mah lung chuak le mah lung nih atu kan dothlennak ah zeitin dah kar kan hlan la timi kha tampi vision kan nei ve. Cu ve bantukin kan chim rih lai. A herh ahcun kan tongh pah hna zongah voi ah rak kan ngaithiam u timi te kha ngaihthiam kan hal te sa hna. Cu ruang cah cun atu lio ah hin zei bantuk in hla kan dirhmun si timi te hi tinhmi tampi kan nei. Tlangaunak zongah khoika supporter CDF supporter nan si zongah cun khoika tlangaunak kan si zongah sinap sine tlangaunak kan si zongah zeitindah tlang nan au zeitindah kan mifim pawl bia nan chim le nan rel timi zong kha kan ngei vial ko hna i atu tan hi cu mifim pawl vialte nan chim dih cang le atu hi cu biatak a ṭanhmi le thil bak thil dik thil hmaan a ṭanhmi pawl nih atu hi cu kan van nawl ve cang hna la timi te kha ka van awk hmasa selaw Pu Kho tampi kai lawm hi hnu tu ah caan ṭha hna um si cun chimnak caan ṭha ka van nei ṭhan tampi kai lawm. Siseh kan lawm tuk. dinnak kong kha van chim i caan van ui deuh si lai van peh ṭhan te lai i si biadonghnak chim bantukin kan pa kan u Pu Ni Uk biatak a ṭanhmi nih fak nawn zong kan van in ṭhuat te hna lai i a timi kha a herh ngaimi si i ralṭha tein tlangaunak biachim kha a za cangmi si. Ho hmanh sum lo tein i a dik ti hmuhmi kha cu chim caan kha za ngai cang i tuzan zongah mah nan hmuh ning kha zalong tein nan van chim thluahmah te ko lai. Sile ka hin Salai Van Tha sinah kan van kal lai i amah zong ka chim cia bantuk khan US zongah US Army rak ṭuan balmi si i a herh si le amah konglam tete zong kan van chim selaw ralkap ṭuan balmi nih cun ralkap kong zong kha tampi chim ding khan ngei lai ti zumhnak ka ngei i kan dohthlennak i kan ralkap tete kan bochanmi miphun pasal ṭha hna kong a hmuh ning tete hna zong ruahnak tampi amah nih ngeih lai zumhnak ka ngei i zalong tein kanmah lei hal lem loin amah nih chim a duhmi paoh van chim ding in upatnak he van sawm ve colh ko usih. Bantukin caan ṭha ka petu hruaitu upa hna, cun a zohmi vialte zong nan dihlak cungah upatnak kan pek hna. Cun atu ka chim lai hnga dingmi hi ka palh sualmi siseh, fahnak in a ruahmi na um sual zongah nan sinah ka ngaithiam u ti kha kan hal hmasa hna. Kei he ralkap ka ṭuan bal bantukin ka holh zong he a hrang ngai. Tulu cu ka holh ning dan zong he aa zoh tukmi ka si tuk lo e ka chim le ka palh sualmi khu cu ngaithiam hran rih ko tiin kan hal duh hna. Ka min cu Theih Vuntung Van Tha Thang ka si. Hakha khuahlun thlang lei in a chuakmi ka si e. Ka nu he Pi Duh Zing a si e, ka pa he Pu Tuan Ceu an ti. Mah tikah hin ngakchia tein USA kan phan. Kan phan i Mirang holh cu cawn i thiam a si. Mah dih hnu in college te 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 kai pah ah ralkap ka lut ralkap ka lut ralkap ka ṭuan. Ka ṭuan dih hnu college dih hnu in khan sau ngai ka ṭuan ṭhan. Ka ṭuan ṭhan i ralkap lei USA ralkap lei cu zatawng ka theih ve mi um. Ka theih ve mi um i kei cu a cangmi kong tu si loin khan ralkap sining hmuh deuh hmuh ning deuh in khan ka chim lai i ka theih khawh tawk le vei ka hmuh ning dan tu kha ka chim te lai. Mah tikah atu mah hna rian ṭuan le tlang kan au tikah hin a zohtu vialte caah zoh lawng si loin khan ka hin bawmh halnak si tikah khan bawmnak cu nan lung chungah um ko seh ti kha hramthawknak hal kan duh hna. Zei ruangah tiah cun atu kan ralkap kan kan khua a sining hramthawk te hin vun zoh hna usih law te a vun can lo lio ka te ah malthal ṭha ṭhim kan ngei lo. Cun drone in siseh, cun tu malthal vei anti tank kan kan ti kol cu te mirang hon cu lai hon thiam tuk lo e mah na kha kan ngei lo mortar timi zong he tu in kan ngeih bal mi si lo thok ka ti ah mah ti khan zei ruang ah dah atu he kan khua lei he khuawnnak lei ah kan kal cang tiah cun atu ka hin USA in siseh khuadang vialte in siseh Hakha le kan khuaram a dawtu mi vialte nih tangka nan pek i nan kut nan i samh i nan bawmh hna na caah atu khuawn lei ah hin kan kal thluahmah seh ti kha chim ka duh. Zeiruang ti ahcun tangka nan pek hna i bawmh hna bu in drone in siseh, cun malthal ṭha ṭha hna seh, cawknak le trade lernak zong kha an tuah khawh cang. Mah lawng si loin USA in training caah tile cu te train caah chimhtu zong kha auh khawh an si. Mah hna cu tangka lawng te dihmi an si dih. A dihmi an si ti khan atu he February thla in kum nga nak a kan phan cang. Kan phan cang e tangka cu hal peng rih nan si ko. Bawmh cu hal peng rih nan si ko. Nain nawl kan duhmi hna cu vui tam tuk na kan hal cang. Vui tam tuk kan pek cang. Ti loin khan atu cu kan khua cu a ṭhat rih lo cu ta, kan awn rih lo cu ta, kan pek ding a si, kan tuah khawh awk cu kan tuah khawh rih si ti tu in khan thinlung tein khan rian ṭuan ṭi hna usih ti kha chim ṭhan ka duh. Zeiruang ti ahcun atu USA nih kan tuah khawhmi cu kan kaltakmi hna kan u le nau hna ca i thlacam le kan ngaih tawk te le kan sian tawk te bawmh lawng kha si ko. Mah lawng kha si ko tikah khan kan tuah khawh zat te cu tuah ve hna usih ti kha tlawmpal te chim ka duh. Atu kan bawmh hna hna ruangah nunnak zong cu khamh khawh zong a si deuh. Malthal zong cu ṭha ṭhan ngeih deuh ruangah kan tuah khawh tawk in bawmh he philh hna hlah usih law tuah peng rih ko hna usih ti kha tawite vun chim ka duh ve. Siseh kan lawm. Tha tuk. Biahalnak lei zong kan lut pah te lai i update kha kan nei i Nau Cin nih Cin Cin nih van kan update piak ta selaw cuko cun hla zong van kan sak piak than selaw cun biaruahnak kan van lut than hna lai. Kan ralkap hna ca i tlangau mi kan si kha rak kan philh lo mi tete nih cun phaisa nan rak rawn lengmang nan rak rawn lengmang nan min zong he tu le tu kan chim lengmang i hi mah belte zoh lawng rak kan zoh mi zong kha tampi nan um ve hna i thazaang van chuah kha an philh piak hram hlah ti zong van tenh ṭhan duh i nau chin nangmah caan si lo. Siseh, Australia lei in ka rak thawk lai i Australia lei in Pu Ni Ceu nih dollar 600, cun US lei in tuzan kan special guest speaker a simi Pu Ni Uk Tlangrua nih dollar 1000, cun Mong U dollar 50, Sanzi 50, Robert Mang 50. Hi vial hi ka vun update khawh chung siseh law lunglawmhnak zapei thang tak in vun veng ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran petu vialte Bawipa nih a let za in thluachuahnak in pe ko hna seh. Ka hin kan pa Pu Ni U cung hrimhrim ah kan i lawm tuk hringhran. Dollar 1000 he na vun kan telpi i a sunglawi taktak. Nan chungkhar hmailei nan rianṭuannak ah Pathian nih a let zan lam in hruai ko hna seh. E tuzan hi 1750 kan hmuh cang i 3000 tal vun hmuh kho usih law ṭha tuk hnga tu lio hi khuasik lingcing a si cun ralram ah fak taktak in kan ralkap ral an doh cuahmah lio a si. E hlan lio bantukin social media ah cucu a nunnak a pek khakha a nunnak a pek ti kha an langhter tuk ti lo tikah mipi tam deuh nih cun atu hi ral an tu ti hnga lo maw ti zong khi ruatmi nan um men lai. Nifatin hi a zan fatin nawn in nunnak an pek cuahmah lio a si. Cu lio ah kan ralkap hna atu hi Stephen zong hi thokpan ce ti tlawmpal te anmah pokamani an pek tawnmi hna zong kha thla hnih leng an pe kho ti hna lo tikah cheukhat cu khi lakphak ti dinnak zong khen nei ti lo ka hin a ba in khoika hmanh ah thil lak a ngahnak zong um lo laknak hmunhma zong a um lo khuasik an tuar khi zeizong vial a zeizong kip in an tuar an thinlung zong a ba ral an tuk a si a lam kip in bat tuk lio te khi a si i kan mipi hna zaangfah nawl kan duh ko hna. Kan miphun kan ram kan ralkap nan dawt ciami cung in vun in hne deuh rih u law an a tlawmpal te an zawn vun ruat deuh rih hram hna u law kan ralkap caah hinak tlawm deuh te hinak a let deuh te in tei rak kan mak piak hram ko u ti kha hika hmun in zaangfah nawl chi kan duh fawn hna. Atuzan tu kan update mi tiangah tangka in kan ram le kan miphun i kilvengtu upatmi nan cung zong kan i lawm tuk timi kha hla ka sak lai vun chim chih ta ka duh i kan lu phumnak ram timi ka rak sak lai. Lairam dawh ka duh ka dawt ka tlaihchanmi ka phun semnak ram te aw tial bang hawi len ka chim lo maw sung hlo na thlum bang in na kan chawmtu na chungchuak nih ramza in kan ram hlei cun an ti. Maw Lairam ka phun hawi nih lu an chiahnak ram te kei zong thiamser ko ning ka dawt ram ah Lairam chuak sini ai ba an fang kha he nung hmanh ning Lai lian ah ka lung di riam ko ning Laimi phun khuatlang sa dang a lengmi hna an chim um pu dawh lo in zuthaw chuak an ti bang. Lairam ca khuakil deng tiang lengmi hna nih darhlun roza mang chan ram kan co ṭhan te lai e. Maw Lairam ka phun hawi nih lu an chiahnak ramte kei zong chiamser ko ning ka dawt ram ah Lairam chuak ciriai ma an fang kha he nung hmanh ning Lai liana ka lung di riam ko ni. Lairam chuak hranchaw ai kilh vai mang fam nih kan thlaw ṭuan theipar cia zong le ngau bang i seh hna. Ni nu phen a ṭian cang tin khua caan rel thiam Luai min cung thu fiak fai va te aw king riang mang law. Maw Lairam ka phun hawi nih lu an chiahnak ramte kei zong chiamser ko ning ka dawt ram ah Lairam chuak ciri ai ba an fang kha he nung hmanh ning Lai liana ka lung di riam ko ning. Maw Lairam ka phun hawi nih lu an chiahnak ramte kei zong chiamser ko ning ka dawt ram ah Lairam chuak ciri ai ba an fang kha he nung hmanh ning Lai liana ka lung di riam ko ning Lai liana ka lung di riam ko ning. Hello. Kan i lawm. Zingka hlasak a har har he kan far le han al chinchin hi hla hla sak sual zong nei bal lo e anu a filet hei ti bantuk zong um bal lo dawh te na kan sak piak khawh peng kan ni le cu tu hi zingka te su e ho man an tho ri lo e An pawng i ummi caah cun mah hi zeihme tuah hnga mah hi au thluahmah ko ti awk te khin hla khi kan sa tawn i cu miphun ca a si. Hi tuzaan ah hin khoi tu kha naucin hla na sak chung zongah kut a rak samhmi tampi an um manh i kan i lawm taktak. Cincin a chimmi kha van nolh ta ṭhan ka duh. Kan ralkap hna hi dothlennak kan tuah ka cu minung pakhat nunnak a liam tikah hin ah kan ngaihchia tuk RIP tiah heh tiah kan Chin hero kan ti hna i atu cu kan van i ralring cang i social media chungah tampi langhter lo tein kan van i veng kho cang kan ti lai cu. Hi tikah hin mipi nih hin ral an do ti lo hlah maw ti kha tampi rak ruat men um an um sawsawh ko tiah rak ruat men um. Hi lio ah hin kan ral hna nih theihnak ah ngaih nuam zong si sual lai ti kan phang nain mipi kan lungfimnak ah ti he tiah mitthli he chungkhar hna zong miphun ram ca kan fapa nunnak pek tiah an rak ṭap cuahmah ko. Cun he tiah kan pastor te nih an rak vui hna i nunnak he an pek peng rih tu tiang kan ralkap hna ral an do peng rih. Cucu mipi nih kan theih hrimhrim kha a haumi si. Hi kan rak um sawsawh awk khi a ṭha lomi si. Mah kan theih lo khan cun ralkap an nei tlang an au sawsawh dothlennak kan tuah ti lawng khin cun kan thinlung kha i biatak khi a har ngai ding khi si. Cucaah cun Cincin zong kha van i ready selaw atu hi amah hi camp a um lio si i a hnu deuh ah bia hna kan van hal te lai i kan ralkap a hmuh ning tete hna zeitluk in dah atu hi an harsat ve timi te kha a tak in a hmuh hna i te amah zong nih tlawmpal van kan chimh cang nain van peh ve ṭhan te lai. Tu cu ka hin kan u kan pa pu nih uksin van kal ṭhan u selaw hmasat kha cu an pahnih in caan an van zoh deuh um a si hnga bia an van chimmi kha tawi tete lawng van chim kha a hram thok lawng si i atu cu mah nih bia chung taktak a van lut ding in zalong tein ai sum lo tein biachimnak caan van nei ṭhan ding in mah sin upatnak caan van pe ṭhan u sih. Si, caan ṭha caan na van ka pek le kai lawm. Si, tuzaan caan ah hin a voi hnihnak ah hi bantuk in van chim ka duhmi cu atu cu kan ram dothlennak ca hin ka chim bantuk khan kum nga atu hi kum ruknak kan kal si. Kum ruknak kan kal si cang i a kum ruknak chung hin zeidah a phi kan hmuh, zei hi dah a hlawknak kan hmuh le zei hi dah a sunghnak kan hmuh timi hi atu zan caan an kan zohmi siseh, cun kan an kan hruaitu upa nan sinah hin tuzan ah hin biacah kan duh ko hna. Zei ruang ti si cun kan dothlennak khi atu hi kum ruknak a kal si cang tikah mipi zong kan ba ngai cang. Atu bantukin nai ah Indiana kanmah Chin Club upa zong tonnak kan nei i zei kan ti la cu atu kum li chung kum nga chung in kal kan dothlennak ah hin phaisa hi a har bak cang. Cu ruang ca cu nihin ah hin keimah ka lung in hi tin kal kho sila ṭha hnga maw? Hi bantuk i kan kal khawh lo ahhin cun kan miphun dothlennak ah hin mipi atu ah hin a lung atu zong ah a lung fiang lomi tampi an um rih. Mah ruang ca cun hihi cu kan thinlung cio ni ni caan upa kan kan hruaitu atu lio ah CDF lei in atu ah GTRO Thantlang lei siseh, Zophei lei siseh, atu ah Chinland Council tang in thei ti ko si ti. Chinland Council tang i a kalmi hruainak ah a kalmi pawl hi cu ni ni caan ah hin cabuai cungah hin biaruah caan cu cang ti hi ka lung um ngaimi si. Hi kan hlat lengmang tik hin ram ram chung lei zongah hihi CDF supporter le ka lei hin kan ralkap hna zong hi tonbiaruahnak le hi bantukin hmunkhat zeitin hla rian kan ṭuan la, zeitin hla kan kal la timi zong hi biaruahnak an nei lo tikah hin mah hi atu lio kan dothlennak ah hin kum nga chung kan kal ah hin mah hi a poi cemmi ka thiam mi si. Cu ruang cha cun a zei bantuk hmanh seh mah tluk bai ram chung le hi cu ral hman kha va tu rih le hmun khat ah atu ah one command in CNF hruainak tak an kal i an hruai hna i an kal le ral an tu. Mah kha cu va chia rih ko seh. Ram thumnak ummi hi ni caan ah hin record kan duh ko hna. Mifim pawl le kan pa le pawl nih cun mi hi an chim ngam lomi bia si ti ka ruah. Cu ruang ca cun mipi sinah ca ta kan duh hna, kan kan hruaitu vialte sinah ca kan duh hna. Nihin ni ah hin Chinland Council tang i ummi CDF supporter ummi vialte ka dawn i tlangau mi vialte CDF caah tha chuahmi vialte kan si ah cun ka dawn hin Chinland Club lei kan si ah Chinland Club lei cu kan pa can mah tiah kan hmuhmi hna nan si tikah hi ci ton caan cu cang 2026 ah hin cun kan i ton lo ah hin cun mati hin cun mipi zong kan vai vun dih cang. Khoika la phasa kan thawh la ti khoi la CDF ca ti la kan hal. CNF CNA ca ti an ti la CNF supporter nih kan hal hna. Kei zong hi CDF supporter zong ah kai tal. Atu CNA zong ah ai tal mi ka si. Mah si tikah hin a har taktak khi si. Cu ruang ta cun rianṭuantu upa ca zong ah hin kan lung a dong caan le zei kan ti la cu mi hmaichiatnak kan ton caan hi tampi um. Cu ruang ca hi zei ruang hla chuah Vaka lei supporter CDF supporter le Chinland supporter pawl hi zei kan ti hnga zaangfah kan nawl ko hna. Atu ṭhut ah nan ṭuan siseh ka hmun khat te bia ru law Chinland Council tang i raltu mi paoh hi cu hmun khat te ah rak kan kalpi cang u law mah hnu mipi dong nih hin thazaang an chuah la ti hi ruahchannak ka nei ko. Mati hin cun atu Hakha CDF nih Hakha CDF ca an au. Ha tiah an kan ti. Kei hna hi kan nu Hakha CDF seh le Hakha CDF zong ka thawh ve cu. Cun Thantlang peng ka seh le Thantlang cicia lo ah ka thawh ve cu. Aw takhan si tikah cun ka lei ah Chinland Club caah ka ka sin ka sin i caah phaisa kan hei thawh kan thawh rih. Ka kip lo i a kalmi hi mipi nih hin kan a tuakpiak tik hna hin a hram thoknak cu khoika hna si ti si cun CDF supporter le atu Chinland Club upa hna hmunkhat te rian kan ṭuan lo ruang caah Chinland Council tang in rian kan ṭuan lo ruang caah si ko. Mi hi rian ṭuan in selaw ṭhawnga tein a kal la le tahchunnak ah CDF ca i kan thawhmi siseh cun ka CNF CNA ca kan thawhmi siseh kan ralkap siseh hmunkhat ah tlang nan au cang lai i hmunkhat ah committee nan ser cang lai i kan kal ahcun ṭhawng ngai tein kan kal ko la phaisa zong a chuak ṭhan ko la a ruang cu mipi nih dawk kan kan zum ti lo cu rianṭuantu upa hrimhrim khan kan zum kho ti lo zeitluk hmanh atu ah cunglei nih nan kan tanglei pawl kha rian kan van ṭuan tikah inntang an kal tik zongah khan thawh duhnak zumh lonak thinlung ruahnak thinlung kha ai siam cang a ra cang mah kha influence kha a ra lo ca hin a zei khom si zongah CDF supporter nan si zongah atu Chinland Club kan si zongah i tong hna usalaw tha ti cabuai bu khat ah atu thut ah nan ṭuan ti si ka cun kan i ruah hau cang kan bia zong ai kha hau cang kan ral tuk ning zong ai kha hau cang kan phaisa thawh ning zong ai kha hau cang hi ai kha lo ah hin cun zeidah kan chuak la ti cu a donghnak ah cun zeidah kan chuak ti cun hoi ah kan mifim pawl nih kan pa le zong nih chim tawnmi cu ka philh khawh lomi a donghnak ah cun tapung ah kan chuak la kan tei kho fawn ṭung la lo kan Chinram zong kan tei kho fawn ṭung la lo mah tikah tapung ah a chuak ding kan si a chuak ding tam tuk cu ruang ca cun zei kan ti hnga a biapi in ram thumnak ummi supporter pawl hi kan vici tuk kanmah nih tha tein cabuai bui khat ah kan ṭhut ti khawh a si cun kan to ti khawh a si cun mah hin tampi rian a ṭuan lai i mipi zong nih thawhnak thinlung le siannak thinlung zong han nei la. Cu ruang ca cun atu rianṭuantu upa vialte CDF supporter vialte si zongah Chinland kan si zongah hmunkhat te rianṭuan kan hau cang. Hi kan tuah lo si cun atu ning in kan kalpi si cun phaisa thomi hi kan zor chin lengmang la nikum nak tu kum ah kan zor deuh la. Hi cu kan lung a fian hau cang ti ka ruah. Cu ruang ca cun vaya atu kan vaya kan mam hai ṭhia van chim ta ka duhmi cu hihi dinnak ti zong kan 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 tlaih peng ve. Cun dinfelnak hi ho paoh nih kan duh dih. Ṭhatnak kan duh dih. Lungrualnak kan duh dih. Ṭhancho kan duh dih. Sihmanhsehlaw a tanglei nih hin hi bantuk miphun dothlennak rianṭuannak ah hin a tanglei nih hin cun mipi nih cun kan lung ai rual dih ko. Mipi cu kan i daw dih. Sihmanhsehlaw a bik bakin a phi ka kum nga chung i atu keimah pumpak ka hmuhmi cu a phi ka hmuhmi cu a dang cio zong nan si men la. Asana te kan fim pawl nih cun an chim ngam rua lo ti ka ruah. Cu lo cu chim caan sa ko cang rua. Cabuai cung i phat kan ṭhut khawh ṭi lomi hi i tuak cio u. Si. Biatak hi zeidah si? Dinnak kha zeidah si timi hi kan upa tin kan tuahpiak cang u. Thil hmaan thil dik kha zeidah si? Ralṭha tein a ṭan ngammi minung kan si maw ni ni ah? Kei cu ka ti peng, atu a pa tol te zong hi ka hal pengmi hna cu kei ka zumhnak ah biaknak lei ka si zongah Cu ruang ca cun zei bantuk hmanh si zongah atu ah kan zumhnak ah Chin miphun hi an kan influence kan tuahmi cu zeidah si tiah pakhat ka hmuh khawhmi cu kan biaknak hi si rua ti ka ruah. Atu ah kan pastor te nih hei chim ko ahcun pastor te ka ti te ka pastor te ka thangchiat hna si loin Bible ca kan hmuhmi cu sarthi a thimi amah te nunnak ai lami cu hell ram amah ta si. Hell cu a ta bak si timi hi cu Bible ca chungah kan hmuhmi si. Sihmanhsehlaw kan fim kan cawn Bible sia kan kainak an zeidah cang ti si cun mah tein an nunnak ai lami tahchunhnak hriah awkmi si zongah cun pakhat in mah tein nunnak ai lami kong hi kan zoh tikah kan thi tikah zeidah kan can kan si ti cun ruak kan vui tikah dawkaw Bawipa ṭang cung ai din cang kan ti cu. Oh, kha bantuk kha a hmaan maw timi hi ninak Lai miphun kan zumhnak ah dinnak kan ṭan ahcun mi hi a hmaan maw hmaan lo ti hi nin ah caan check caan hau si ka duh. Check caan a cu cang. La pakhat pastor pa ka halmi cu mi hi kong ah hin kai fiang lo rak ve ah na ka hrilhfiah kho maw tiah ka ti. A ka timi cu a thimi hna chungkhar miti kan chim lo si cun a thimi hna chungkhar kha vaya ngaihchiatnak harnak ka pek hna si ruang caah mah tin Bible siang kai kan kai lio ah mihi cu Pathian tang cung ai din cang tiah hin nan chim hau ai kan ti ruang caah kan chim mi si tiah ti ti la maka kha a tak ah cun a hmai ngai mi lo na ti khan a hmaan taktak maw ti a si cun a thlarau kong cu kan kan thei lo ho man nih kha bantuk pawl khan Laimi cu kan biaknak in influence kan tuah tikah ni thil dik thil hmaan kong kha ahohmanh nih kan chim ngam lo. Thil hmaan thil dik kan chim si ahcun an kan fuat la, an kan rem la lo, hawikom kan nei la lo timi hi kan ruah. Mah khakha kan si awk ning si ti lo tu lio cun timi te kha van chim ta ka duh. Cu ruang cun thil dik thil hmaan hi a ṭanhmi si ko seh. A zei hla ṭha deuh timi kan pale nih nan ruah khawh tuk. Nan tuah le tuah duh lo law kan tuah le tuah duh lo lawng si. Cu ruang cun a zei bantuk hmanh si zongah ram thumnak ummi supporter kan si ah hmunkhat tein cabuai cungah biaruah cu cang. Cu ruang cun rak kan ruahpiak u. Hi nan kan ruahpiak si ahcun kan ral hi kan tei ko la timi te kha a tawinak tein van chim ta ka duhmi si. Tampi kho kai lawm. Siseh kut beng hna seh. Tui kan pa kan upu nih a chimmi hi tlang kan nau ah hin miphun a daw bakmi teinak a duh bak cangmi nih cun an chim ve tawnmi si i tuzan ah kha fiang te van chim in aw kha van ong ko law kan u man pa tihin van in hal pah ning law a si ahcun atu na chimmi kha te supporter pawl zong hmun khat te phone a si mah lo ah khan cun dollar thong khat in van ta chun a si aw dollar thong khat nei ken ngai Hakha CDF ca zathum na pek an van in khol in na pek cu nan nu kha Hakha CDF si zathum na pek nang kha Thantlang na si ve GTR ca zathum na pek hoi CNN nan van ti ca zathum na pek hoi e khati khan an rak si cio si kan dothlennak ah khin ke ah a kal vor ah a kal hnu ah a kal hmai ah a kal cung ah a kal tang ah a kal takhan si cio ramleng mi khan an ba bak cu mu i khakha a si ahcun hitin van in hal ka duh khati bantuk khan pek lo ah khan cun supporter pawl nih khati rian ṭuan ve lo i phaisa kholh lo si ah khan cun mah le CDF pengtlang cio CDF kha kan um fawn tikah cucu mi zei nih dah zohkhenh hna la timi kha pakhatnak question si sal ti cun mi tampi nih cun chim tawn zapi tein CNA ah lut dih hna selaw ramleng zong nih tiin kan tahchunh si ahcun kawr kawr khat ah luang ti dih hna usih law ti khan chim pengmi si. Hi kha kong he pehtlai ka hin Salai Van Tha zong van hal ti le ralkap tuan mi si tikah ti. Kha kha van peh than law kha kha let tuai a chiah kho taktak lai maw zeitindah a kong the van i phaw selaw mipi zong thazaang a dam deuh lai cun phaisa zong ai fun deuh lai cun kan ralkap ca zong ah zeitindah hmual a ngeih deuh lai timi kha i fonh hna se bia ruah hna se ti tiang lawng na chim caah khan kha kha thuk deuh van kan ruah law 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 nangmah ah ruahnak ummi te kha ti kha ka van in request duhmi si. Cun next ah ka van hal duhmi cu ka hin van tha zong van i tim chung selaw hmun khat ah Chinland Council tangah kan um i ralkap Operation pakhat kan tuah tikah Zophei CDF lei nan ra ralkap 20 30 maw Hakha len 20 30 maw Thantlang le 20 30 maw CNA in 20 30 maw hmun khat ah kan fon i ral kan va tu tawn. I khi khi ralkap dirhmun in cucu a ṭha bik a si maw timi kha ti raldoh field bak a vai ton si cu mu ralram ah i kha bantuk kha mah nih khan kha kong pehtlai khan ni kha cu next ah ka van hal te lai tu ka van in hal mi te kha kan pa pu niu kha van kan share lolo ta ding ka van in sawm na van fiang thiam ko lai ti zumhnak ka ngei. Kai lawm kai lawm si ka van fiang ko i a atu ah one comment one budget timi kha cu a kan si khawh ding ah han cun a ṭha tuk mi si. Kei cu kanmah tlangruah zeilo CDF support ah ummi ka CDF supporter ah atu zong ah hin Letsi ah ngunkeng ka si. Ngunkeng ka si le atu zong hi ka timi hna cu zeitin hlah ah CDF support vai zong cu ka ti hna kan khuami pawl zong ka timi hna cu a zei bantuk hmanh si zong ah CNF Chin nih hin a fonh dih law a ṭha. Khua nan veng kho lo nan veng kho la lo nan mah lawng nih tlangro nan veng kho la lo. Lawng a si kho ahcun ya CNF Chin ah hin nan um dih a ṭha ko. Mah ve ti cu keimah lungduh bia ka chim mi si tiah ka ti. A si kho cun an phone ah khan cun a ṭha cemmi si. Aho paoh nih duhmi si ko ti kha pakhatnak sasala pahnihnak ah atu ah One comment one budget kan ti lengmang i kan aupi lengmang mi hi a kal kho la maw timi hi kan van zoh tikah atu tiang ah hin cun kan pa le pawl hin kan kalpi kho rih lo. La atu ah ka van chim bantukin Makale ah khin kal an duh tuk ko sihmanhsehlaw Kale hi number one ah ka timi cu supporter pawl kan si ti ka ruah. Ramchung nih hin cun a tihin ṭha tein i ton ah khan cun upa te biaruah ah cun ah cutin kan kal seh timi khi cu vaya zei ka ti la cu a system te kalnak dan khi a lam khi tampi um ko. A tampi um ko bu khan zei kan ti la cu keimah tinak lungput hihi ka tuah cangmi cu timi lungput kha vaya ram chunglei nakin ramleng lei ram thumnak ummi pawl nih hin kan kalpi duh rua hna lo ti ka ruahmi si le cu ruang ca cun mah ka lei hin hmunkhat tein cabuai ah hin CDF supporter si zong ah CNA kan si zong ah supporter atu Chin Club kan si zong ah hin tha tein cabuai cungah biaruahnak in a nei hna usala hatin kan kal hlan ah tha timi hi kan ti hna sia khan cun ram chung lei khi cu kan ralkap pawl cu a lulu khin a ziat kan ti la ti hi ka zumh. Mah ruang ca cun a biapi cu kei cu Kalay i supporter pawl a dirkamhtu pawl hi kan si tiah number one ah hin ka hmuhmi cu kanmah nih hin kan ṭhen lak kanmah nih hin kan ṭhen lengmang ruang caah hin a kal khawh lonak kha si ko ti hi ka hmuh mi si le cu nak hin phaisa a kal lo ahcun a bawmh lo ahcun a ṭuan lo cun zeihmanh kha CDM zong a ṭuan kho lo CNF CNA zong an ṭuan kho lo kha bantukin kannih cu sifak mi kan si tikah a cu a biapi i atu i ka hmuh khawhmi cu keimah pumpak in si ko seh ka duhmi cu atu i ka chim bantuk khan baya CDF supporter le CNF CNA supporter hi tha tein biaruahnak le thatlaknak te le ngun comment ah ka kan kal awk tha hmun khat ah media tla kan au ṭi la hmun khat ah kan kal ṭi la timi hi nei kho hna selaw mah khan cun ram chung lei mi zong kha aw tin pei an ruah hi ram leng lei mi ti si cun kanmah lei hi a biapi taktak ah kan si ti ka ruah. Kanmah lei nih kan control a ka lei khi cu chim hau loin a kal ding sa ko lo maw ti hi ka hmuh ning sala cu ruang ca cun ka lei kam mi hi kan biapi tuk supporter pawl kan biapi tuk bia kan ruah hrimhrim hau hmunkhat ah dawtnak bia hmunkhat ah ṭannak bia lungduh bia hmunkhat ah zeitindah ral kan tuk ṭi khawh la zeitindah voikhumen ah kan kal khawh la timi cu ram thumnak ummi hi kan si ko. Ram thumnak nih hin kan kal khawh lo ruang caah hin ram lenglei mi ummi kan ralkap pawl siseh an kan hruaitu zong si zong an kal khawh lonak a si ko ti hi keimah ka hmuhnak si tampi kai lawm. Se khati van ruah khan cun se a hmaan bak mi si. Ramleng lei nih kanmah oh tuzan hi biangaitu zong kan theithiam u te tlangau hi cu tlangau nak rak ṭhumi hi cu miphun a dawmi kha an si dih hna i kan ral doh ning kan dohthlennak hi zeitindah a tawi deuh lai zeitindah rang deuh in ral kan tei lai timi saduh a thatmi lawngte kha kan si hna I cu ca cu mah ruahnak kha chim cio kha si i hiti kan chim tikah hin keimah ruahnak bak in thil kal seh tinak kan kan ti duhnak khi si lo khin cuti deuh cun kal usilaw kan ṭhawng deuh lai i ral kan tei a rang deuh lai timi kha kan saduhthah kha si. Le hitin kan van ruah thluahmah ko hna lai. I kan pale nih kan ule nih bia an chim tikah a biachimmi ṭha tuk ka dirpi tiin keimah nih dollar 50 zakhat hei ti bantukin kut zong ka rak samh cio lu te kha zawn ah khan kan ruahnak cio kha lang lai. Se ṭha tuk khakha van comment ka van duh mi cu vei ah kanmah kanmah le peng le tlang cio i i supporter pawl nih khati punghman te kan support peng hna kan kalpi peng si ah khan cun i atu na chimmi kha tak kan tling kho lai lo cu mu. Natin supporter pawl vialte nih khan a hiti dangdang cio i kan dir i a dangdang cio phaisa kan i kholh peng i hiti kan kal peng si ahhin cun kan mipi zong nih kum zeimawzat a kal si ahcun an celh lai lo phaisa zong thawh cawk te lai lo i cucaah cun hmunkhat ah kan i fun a hau timi kha supporter pawl vialte nih khan hmunkhat ah khuaruah kha a haumi si kha hrampi si timi na van chimmi kha dik bakmi si. Sile cucu tak in tling te ko lai tiah zumhnak ruahchannak ngei ko selaw Salai Van Than van peh ve selaw kha zawn te kha ralkap timi anih ralkap tuan cangmi si caah mu hi ralkap timi hi a dangdang cio dir i a dangdang cio i sport i phaisa zong i kholh i ral doh tik zongah hmun dangdang cio van i fonh i hmunkhat i ral va doh timi hi zeitindah na hmuh i cunak in a ṭha deuhmi zeitindah kal usulaw ral zong fawi deuh in kan tei hnga ral deuh tik zongah kan nunnak panga liam dingmi kha pakhat ah khi zei ka ti la kan nunnak zong a liam lo deuh lai timi mu kan him deuh lai i ral zong fawi deuh kan tei lai timi kha ralkap tuan ciami zong na si nangmah nih van kan share hi van kan ruah ding in ka van in request duh ve. Siseh a hramthawknak bik ah Pu Simon pa nih Pa Simon pa nih chimmi vialte kha a ṭha bak ka ti. Ve chim bantuk khan comedy lei tam ngai an um i khattelei nih nak khal si, khattelei nih bawmhnak khal si, telei nih khan te hmunkhat te ah rian ṭuan ṭi hna usih law a ṭha bik lai i dothlennak lei zong hi kan phan kho bik lai i hmual a ngei bik lai timi kha kem zong nih ka zumh ngai ve mi si. Mah a chimmi khan na biahalnak bia zong kha a phi kha pek pa lai ti ka zumh. Zeiruang ti ah cun pakhat pakhat tete in pingpak tein rian ṭuannak in hmunkhat te ah na chim bantuk tikor bantuk in hmunkhat te ah luang ti kan si khawh ah khan cun kan ṭhawng deuh lai ti cu theih tak a si. Bianabia pakhat ah hman lengmang mi simi cu funghreu an ti ko cu te thingtan thingtan bianabia kha vun la ning law thingtan khi pakhat la ah khan cun fawi tein khiah khawh a si ti cu kan theih. Natein pathum vun chiah seh khiah a har deuh. Pahra pakul chiah ṭi ahcun khiah a har tuk cang. Namtong Solomon ah hluah lawng nih khan ah khawhmi la khiah khawhmi si ti cu kan theih. Mah tikah biahalnak khan kal u law atu raldohnak hmun ah siseh kanmah lawng tuk loin Zophei lei in siseh khua dang lei in siseh i bawmh ah hin a ṭha bik hnga ma kan tei kho deuh hnga ma ka biahalnak um makha ṭha tuk. A phi cu theih dih si ko. Ka pua Simon pa zong chim bantukin nang zong na chim bantukin khan phi cu si ko. Tuanṭi cu a ṭha bikmi si. A ṭhawng bikmi si. Atu US ralkap cu te rule pakhat kan zoh kan zohmi cu atu raltuknak kal tikah pakhat te kan i zulh pengmi cu 3 to 1 ratio timi si. 3 to 1 ratio timi cu zeitindah si ah tiah cun tapung na dohmi hna kha minung pathum an um ah khan cun minung pathum an um khan cun nangmah kha vai anmah a let tam na tam hau pakua hrawng na um hau ti si. Vun chim ṭhan ahcun tapung lei in khan na dohmi hna kha minung pakhat a si ahcun minung pakhat kha tei na duh ahcun nangmah sinin minung pathum naa ken hau timi kha si. Nangmah lei in khan na dohmi hna kha minung pahnih a si ahcun nangmah lei in paruk naa ken hau ti khan si. Matin khan teinak kha fawi bik ti kha si 3 to 1 ratio. For every three enemy, for every one enemy, you need to bring one force tin si te. Tei na duhmi pakhat um fate cu pathum na ken hau timi si tikah khan kan nih lei zong tu kan dohmi kha raltuknak operation pakhat ah va kal ning va kal ning law a hramthawknak operation kal tikah khin zeidah tuah hmasa bik ti ahcun gather intelligence timi si te. Gather intelligence timi cu atu ral na tuknak hmunhma ah zeidah a cang, hodah an um, zei malthal dah an ngeih timi kha va kawl hmasa si. Mah kha va zoh va zoh e nikhat ni thum zarh thum hrawng kha va bih va bih hna e minung mah zat cun um mah bantuk malthal cun ngei ka hin an dir i ka caan caan te ahcun an chuak timi kha i tial tial dih ma fai ma kha ralbawi sinah va kalpi si va kirpi ding nu khan ralbawi kha pek ding ralbawi nih khan biakhiahnak a ser a ser minung pahra an um na te mah bantuk malthal he an ken na tiah cun minung pahra an um a si ahcun kan nih lei nih minung 60 minung 70 kan kal a hau mah bantuk malthal an ngeih caah kan nih lei nih anmah teinak mah tuk malthal le kan i ken ve a hau timi kha ralbawi pa nih bia khiah bia khiah dih hnu in khan khan kal a si a si tikah khan atu kanmah lei i kan tlawm tuk sual kan ngeihmi a tlawm tuk sual kan ngeihmi a tlamtlin lo ahcun atu na chim bantukin khua dang lei nih Zophei lei nih hei ti ko ning kan herhmi kan ngeih sual ahcun zei ruang dah bawmhnak kan hal hnga lo zei ruang dah kan ṭuanṭi hnga lo timi khuaruahnak ka um ngai. Zei ruang ti ahcun kan i duhmi tlamtlinter kan duhmi cu dothlennak a si ko. A si ko teinak kan duhmi kha si ko ruangah khan zei ruangah dah bawmh cu kan hal hna hnga lo. Kanmah le kanmah kan i tuak tuk ruangah maw si hnga timi kha ruahnak kha ra. Ra i mah tikah atu chim cang bantuk keimah zong hi Korea Korea lei khin tlawmpal caan sau ngai ka va um. Kum tikah khin Korea ralkap pawl ah khin training kan tuah ṭi peng. Kan tuah ṭi peng zei ruang dah training kan tuah ṭi peng ti ahcun atu North Korea nih hin pakhat pakhat hei cang seh raltuknak hi dohnak vun vun cang taktak seh law zeitindah kan tei hna lai zei malthal dah kan hman lai zeidah an ngeihmi in kan tei khawh hna timi khin ramdang khua ralkap ah khin rian ṭuan ṭi pengmi an si USA hi. Kan si tikah khin USA hmanh nih uh, holh theih lo, holh aa dangmi hna he rian kan ṭuan ṭi he mah hna he cawn a phu lo ma timi ruahnak zong ka um. Mah tikah zei ruangah dah kanmah kanmah mi, kanmah ram mi kan duhnak aa khat komi hmanh rianṭuan he ti he kan duh hnga lo timi khuaruahnak he ngan a um ngai. Nain kei ka hmuhnak ahcun kanmah timi deuh he kan i ruah deuh rua ka ti. Uh, ralbawi hmun a dirmi deuh nih keimah timi siseh, so le annih chim ning dan le zulh ning dan cu ka duh deuh lo timi umnak ruang khi caan tampi ka kal. Mah tikah khan atu uh, ralbawi dirhmun zong in a fawi ngai le lo. Fawi ngai le lo e uh, fimthiam cu a hau ngai. Hau ngai e mah tikah vei atu Zophei te hna rian ṭuanṭi khawh a si ahcun a ṭha tuk hringhran. Ṭha tuk hringhran e zeidah a cang hui lai ti khuaruahnak a ka pekmi cu rianṭuanṭi tikah hin um, uktu pahnih cun um lai cu te. Zophei lei in uktu siseh, kanmah lei in uktu pakhat rian i chawnh tikah hin lungfim te le uh, thiam tein uh, i chawn khomi an si hi a biapi ngai. Nangmah keimah i ti si loin kanmah tu in khan bia i lak i uh, thingtan pakhat lawng si loin pahnih pathum tu kha i ser hna i uh, fawi tete in khiah khawh si lomi in uh, harpi in hnekchih in khiah uh, khiah khawh lo tiang a dirkamhmi kha kan si khawhnak kha uh, a ṭha ngai i Matikhan hmailei kan kal tikah kan fong chin tik zongah kanmah ṭhawnnak le kanmah khuaruahnak lawng si loin khan uh, phundang kan mi dang nih kan herhmi an tuah khawhmi um ve a si ahcun i bawmṭi hna usih law kan ram te he lak ṭhannak dingah i zuam chih ko hna usih ti kha tlawmpal te cu ka chim duh ve. Siseh a ṭha tuk. Na van chimmi kha point bak ah na van khen i atu na van chim duh deuhmi kha cu te tin van ruah sih. Kanmah le ralkap cio kan um i operation pakhat khat ah kanmah nih kan ngeihmi thilri an herh tikah khakha zei dah kan pek ko hna lo timi kha si. I si khakha aw na van chim duh deuhmi cu kan i tinhmi cu ralhrang tei kha si ko nain kan i tinhmi cu ralhrang tei kha a si dih ko nain kanmah caah kanmah peng vennak ah kanmah khua vennak caah tiah kan ngeihmi hriamnam kha kan hawile nih ralhrang dohnak ah an herh tikah kan hei pe siang hna lo ti si su mu. Cucu supporter pawl kan i dan cio tikah khan khakha a hrampi kha a rak si tawn. I khakha nan van chim veve mi kha kan kan u kan pa pu nih chim he khan van i tlai. A si ahcun nan pahnih chimmi hi CC tang i kan um va ve hi kan um hi hi tiang lawng a za lo tinak ka si ko. A za lo hmun khat a ral va doh ṭi sawsawh lawng khi a za lo tinak ka si. Khi nakin thuk deuh in lut usih. Kan thinlung hrimhrim hi remh usih law khi nakin thuk deuh in lungrualnak khi ṭanṭinak khi um kho seh ti kha si ko. I raldoh timi cu meithal kuan hmanh ah phaisa tam tuk dihmi si cu mu. I khi bantuk a si tikah khin a chunglei tampi nan theihmi um lai nain khatiang lawng nan van chim a kan theih pah khawh kha si. Cucaah cun tuzan ah hin supporter lei si ah kan ralkap lei si zongah ralbawi cio hna an si zongah atu kan pa le nih kan u le nih kan ṭa le nih an chimmi hi mipi thinlung put a si tiin ruat hna usih law hi nakin kan lung ai rual deuh i kan thinlung put kan sersiam i kan i tinhmi cu ralhrang tei a si ko caah tiah ruahnak kau deuh in khi kan thinlung put kha a herh kan ti si ahcun kan thlen a hau cang timi kha van comment ka duh. A si ahcun ka hin Naucin nangmah nih update van kan tuah piak ṭhan ta law update lut mi van i chap mi kha van ngai ta usih aw. Siseh, Run Cung Mang Tlangrua khuami dollar 100, cun Pu Za Peng Lian kan ralkap hna caah tiah dollar 100, cun Pu Van Tha Ceu Pu Van Tha Ceu dollar 100 Pu Ni Uk dirkamnak caah, cun Van That Thang a si i atu kan speaker a si lai tiah ka ruah. Kan tuzan kan special guest speaker a simi Van Tha Thang nih dothlennak caah tiah dollar 300 kut a kan vun samhpiak. Lunglawmhnak zapei vun beng ta hna sih. Kan i lawm tuk hringhran. Upat awk a tlak i bochan awk a tlakmi petu kan mipi vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih a le zan thluachuah in pe chin ko hna seh. Lunglawmnak tampi kan Zeizat dah si cang lai cu thongkhat za sarih 50 le zakhat zahnih zathum zaruk thongkhat le zasarih 50 le zaruk fonh cu thonghnih le 350. Kan target kha zeizat na ti hme? Mah nawl cun thongthum ka vun i target ko kha. Thongthum na van target tu hi kha zaruk le 50 kan i duh rih te. Se zan zan khat thongthum kan van i target hi cu kan zumhnak sang bak ve kan zumhnak thawng kha van chap. A daih ngan taktak mi vun lut. Aa Thang le Pa Uk dirkamnak caah le thazaang peknak caah tiah Joel Thong nih dollar 200. Wow, kut vun dang ta seh. Kan i lawm tuk ee. Tu lio Ha, van total colh ne. Siseh, 2550 kan ngei cang. E. Okay. 450 kan i duh rih. Tu lio hi cu hi bantuk kut an sam phaisan pek ah hin ralkap nak in keimah hi kai lawm deuh men la ti ha. Keimah ca ko a pemi ko khi hluan ka lawm dan khi. Dik bak, dik bak. Siseh, tuzan i ka hin kan ṭa le kan u le biachim hin lungtling bak ve salai. Si, an van chim mi khati a si hrim cu te atu i Salai Van Ṭha van chimmi zong kha te raldohnak te hna i nan thilri cu kan herh ral cu zat an um cu thilri tei lo ah um lo ahcun kan tei kho lai lo kan kal ngam lai lo kan dirhmun ṭha lai lo tampi thi khomi dirhmun ah kan dir timi ralbawi nih an van theih tikah hriamtlai phu cio cio ralhrang tei duh cio cio mi ti cuka zawn ah cun ti bawmh van i hal i te a caan ah ralkap thazaang zong si kho a caan ah meithal kuan zong si kho a caan ah a phunphun khi hriamnam si kho kha bantuk ah kan sian lo si ahcun a ti kha mu caah cun van chimmi a theihmi ummi si theo lai te cucaah cun kan ralkap pawl zong hi biatak deuh in khua kan ruah a hau timi kha van nolh ṭhan ka duh si le Naucin nangmah biak van in hal ta la tu kha khema na um te khema na um i kan ralkap pawl dirhmun te kha van kan chim ta law alang hin he tiah kan ralkap hna caah tiah kan au peng hna i ti mipi zong nan pek peng i tlawmpal te caan van la law van kan ruah ta law kan ralkap pawl hi zeitin thla an dirhmun taktak a si tu kha tuan deuh kha stipend hmanh an ngah ti lo i hei ti bantuk te hna na van chim i ti caan ahcun lungdong ngai ve ti ti pawl kha na van chim i zeitindah an dirhmun an harsa ngai maw zeithla an law mipi nih zeitluk dirkamh hau dirhmun kha dah an rak si zungzal hna an thinlung put ah teh timi tete hna van kan ruah law mipi theih awk ah ṭha ko na timi tete kha van kan chim ruah ta law nangmah nih caan van la ta law tiah ka van in sawm ta. Siseh kei cu chim thiammi le chim ding ngaingai zong kha ka ngei lem lai lo nain keimah a lenglei mi pakhat i ralkap umnak hmun ah ka phak ve tikah ka ka lung i a ummi te le ka siaherhmi te khi a si. Kannih cu ralkap chung a lutmi taktak ka si lo caah a chung thil sining kha ka hngal lo. A leng mipi pakhat dirhmun in ka hmuh khawh tawk hna khi a si i tunai ka chim cia bantuk khan Stephen kong ṭheo kha a si. Ya nunnak pek in hriam aa tlaimi nih cun stipend cu an buai timi lungput a ngeimi cheukhat zong kha ramleng mi cu ka thei lo na te ramchung lila hmanh ah kha bantuk khan um ya ralkap an si la khan ei tung laksawng an ngah tung te bantuk lungput a ngeimi a ruahnak a te nau taktak mi minung khi tam tuk khi kan rak um rih e nunnak thap in ramtang ah hriam an tlaih tikah hin a cheukhat kanmah Hakha Thantlang lei cu u le nau ramṭha ah ummi dawtu chungkhar ramṭha ummi kan tam tikah an tam tikah an herh bo caan ah chungkhar nih an herhmi tete tuahpiak le dirhkamh kha si. E thlanglei kan unau khi bantuk kanmah bantukin ramleng ah u le nau chungkhar dawtu a ngei ve lomi caah cun a har taktak khi a si. E stipend an pekmi hna zong cu ralkap an si man tiah laksawng pekmi khi a si hrimhrim lo. Kha an pekmi hna chung in khan an herhmi tikholhnak chaphiat hei ti lotion hei ti an herh baumi zalhnak tete ah khan an pekmi hna ṭhiamṭhiam kha a si. Phaisa an neih tuk i he va hmang u tiah pekmi khi a si hrimhrim lo. A min khi stipend a si i khi anmah herhmi chaphiat hei ti bantuk anmah herhbaunak taktak a caan caan an pawṭam caan ah chuncaw einak te bantuk ca khan an pekmi hna khi a si i stipend an ngah lo tikah tikholnak chaphiat cawknak hmanh khan ngei ti lo. Atu a dang hmun dang ah ummi kan ralkap dirhmun cu ka hngal lo, ralram ummi dirhmun zong ka hngal lo. Nain atu Chinlung City ah keimah ka um lio si i Chinlung City dirhmun in ka chim ahcun ka hin dawr a tuahmi tete an tampi i ka hin dawr a tuahmi tete zong nih khan ralkap dawtnak te he theihthiamnak te he khan thil kha a ba in te khan an pek tawn hna i kan a luancia kum kan kum hnih lio ah khan thlaruk kha an rak pe kho hoi hna lo. Kha lio zong ah khan a ba in cei laklak kha si. Cheukhat cu an leiba pek ta lo zong in nunnak a liammi zong tampi an um. Cheukhat cu khata khan leiba tam tuk aa chap tikah hmai i khah ti loin ralkap in a tlimi zong kha tam tuk an um. E atu zong cu ṭhiamṭhiam dawr ngei pawl nih khan a ba in thil khan pek duh tuk ko hna, an senh tuk ko hna, an pek fawn ko hna. Natein a ba in an lak tikah voikhat voihnih an lak, voithum an lak. Dawr ngeitu nih a lakter duh ko hna zongah a latu nih hmai an a khap ti lo. Voili voi nga an la ngam ti lo tikah a thla thla in hika hin atu lio thil man nan theih ko. An har dan khi zaangfak bak an si. Keimah pumpak zong ka um ve i kanmah pumpak zong cu kan pa cu ralkap cu si ve i hika hin a thok a zeidah cu yeikha eidin khi ka hin a thoh piak hna nain tu lio cu yeikha an thomi zong hi facang long bak kha thoh khawh si. Facang long in cun zeiti hmanh in ei awk a ṭha lo. Ralkap pei kan si cu ti ko ko zong ah khin a har taktak. Voikhat me zingkhat chuan zinghnih chuan ca dawr kan kal seh kan ti ah hin voikhat kan kal ah hin thong 30 thong 20 30 cu a dih. Hi zah te kan cawk hmanh ah hin thong nga a si. Tu lio thil man in hin cun van a tawng. Cu lio ah kan ralkap an har ning hi a zeiti khin dah ka fian le ka chim le te zong hin ka thiam lo. An har tuk tipin khin cun chim ding um lo. Hi bantuk in an har tuk bu lio ah ralram ni le a tam tikah a caan caan ah atu lai ralkap thazang an herh chap tikah an kal i zohhmanh u, ralram ah hi tuk harsa tein nunnak an pek. Nunnak an pek pin ah cheukhat cu chungkhar dawtu u le nau sin hmanh ah an ruak a phan kho lo. Hika Chinlung City hmun te hin an ruak an i vui chap rih. E hi atu lio kan dothlennak hi tluk a fah chinchin ah hin mipi tam tuk nih ramchung ummi lila hmanh nih hin kan tei ti bal lo tiah lungdong in khi zeirel lo phun lungput a ngeimi zong kan tam chin lengmang cang. Cu lio te ah fek tein a kan dirpiak pengmi kan nusal ṭha kan pasal ṭha hna nih hin kan har tuk seh, a za cang ko seh tiah hnu kan kirpiak sual hna seh law kan i hngilh kar ah kan ralpa nih khin a kan coih dih la kan ihkhun kan chantling tiang hmanh khin kan lakpiak dih dingmi dirhmun khi kan si. Cu lio i atu lio ah lungdongh lo tein pakhat kan tan zongah pahnih kan tan zongah kan miphun kan mipi kan ram a himnak caah tiah fek tein hmai ah a kal cuahmahmi kan ralkap hna an harnak theihpiak loin an tuarnak theihpiak loin hnu a chitmi kan si sual ah khin cun Pathian zong kan cungah aa lawm theng lai ka zum lo. E kan hmuh ding zat in thluachuah zong hi kan hmu lo kho men te khin ka ruah. Kei cu keimah ka hmuhnak in ka siaherhnak menmen ka chim sawhmi khi si i an caah zeihmanh a tuah kho ve lomi khi ka si. Hika zawn i tlangaunak i an caah phaisa kan va kawlmi si i cu kan kawlmi hmanh cu a taktak a ṭuantu cu ramṭha ummi nan si. Keimah a lengmi zeihmanh a thei lomi hmanh nih hi tluk ka lungretheih an caah khua ka ruah ah khin cun hika hmun in ummi kan ralbawi hna, kan pu le kan hruaitu hna zeitluk in dah an lungre a theih lai, zeitluk in dah an van a san lai natein anmah ka in zeitik hmanh ah a chuak bal fawn lo. I zeikhom si ah cu vialte kan herhmi kan harsatnak vialte zong cu Pathian sin le ramleng ramṭha um cangmi kan nu le kan pa kan unau sin lawngah chimnak kan nei. Pathian le nanmah lawng hi bochanmi nan si. Zeikhom si ah nihin ni tiang dothlennak a kal khawhmi zong cu nanmah thawng in khin a si ko i kan nan cungah kan i lawm taktak i atu zong a tangmi kan ralkap hna an harnak te hi nan hnakar ah kan tenhpiak rih hram ko u ti kha hmasa ka chimmi i ka vun nolh chih duhmi zong kha a si ko. A tangmi zong nih har tuk in tiah lungdong in an kan tlik tak dih sual ah hin cun a ruah khi ruah ngam a si lo. Nizan tini zong ah tlangkhua bom a kan thlak. Thantlang peng, Hakha peng hmun tam tuk, khuate tam tuk nih vanral a tuar cang. Vanral in nunnak tam tuk an liam cang i inn le lo an ngeihchia zong tam tuk a ciam cang. Kanmah cio zong, kan khua cio zong, kan chungkhar cio zong an tuar le lo, an tong le lo ti khawh si lo, a tuan le tlai si kan tong cio te lai. Cucu kan ralkap an ṭhawn lo ah le kan ral hi kan doh cuahmah rih lo, tei kan mak rih lo ahcun kan hinak a let in kan tuar chinchin ding khi si, a ruah ruah ngam khi a si lo caah zeikhom a si ah a lamkip in mah le ti khawhnak cio tein hin thazaang chuah rih ko hna usih. Kan ralkap hna hinak a let in dirkamh ko hna usih ti khi keimah nih ti khawh tawk ka chim thiam tawk in ka chim khawh tawk siseh ka lawm u John. Yang si ṭha tuk. Cu na chim khawh tawk na timi kha ṭha tuk na van chimmi kha kan sining taktak na van langhter i ti ṭha tuk a hmaan taktak mi si tulio hin he tiah khuatelei zong ah ti mipi zong na ngaih zia va kan thiam u law khuatelei zong ah he tiah inn le lo hna kan sa kho men biakinn te hna kan sa kho men i atu cin cin chimmi kha si kanmah cio zong nih kan khua cio ah kan tuar khawhmi kha si chikkhat khi si minute paing khi si ko cucaah cun cunak he biapi deuhmi cu kan ralhrang ralhrang kan dohmi kan ralkap hna an ṭhawn i hi ral kan tei hmasat hi biapi deuhmi si tuah hmasat ding kha kan mipi nih kan fian a hau i tu lio ah hin kan ca biapi bikmi cu teinak hi si ko caah hin ral do cuahmah mi kan ralkap hna sinah ral do ve hna usih. Kan thinlung ral do ve hna usih, kan thlacamnak ral do ve hna usih, kan ngaihchiah chawvan ral do ve hna usih. Hi thlacamnak zong i tel lo, thinlung zong pek lo, ngaihchiah chawva zong thawh lo in kan i umtak sual i a cuanh lawng kan i cuanh hna si ah khan cun miphun milu tlawmte kan si caah hin kan ral teinak hi a hlat tuk sual lai ti kha kan chim duh cemmi cu si. Sile bia lei ah van kal usih law hla kan van ngai ṭhan te hna lai i tu hi tuzan hi thongthum kan i tinh hi kan i tinhmi tlamtlin khawhnak hnga van kan zuam piak rih cio law tu hi thong hnih le zaruk kan van phan i zali te kan i duh hi zali kan tlin si ahcun tuzan kan target thongthum kan van tlamtlin khawh hnga hi chinchin i chimmi ka lung a van ṭha lo ngaimi cu vai ah sahpiat nei lo ten kan ralkap ti a ba tete hna thil an lak in leiba cham manh lo te hna i nunnak a liammi hna an um timi kha lung khi a fak tuk. Kan ṭapa si ve selaw kan celh lai lo. Kan fapa si ve selaw kan celh lai lo. Kan nau le si ve hna selaw mu khati bantuk khan ruat cio selaw minung hi kanmah zawn van i van i siter ah khan lung a fim ti sele cucaah cun kan ral hi kan tei zokzok khi a hau mi si i cu ral teinak kha ding cun lungrual a hau chawva zong a hau ti kha tuzan hin van chim ta kan duh sile kan pa Pu Ni Uk sinah caan van pe ṭhan usih law amah nih bia van pe ṭhan in upatnak van sawm colh sih. Si, caan na van ka piak ṭhan le kai lawm ko. Chim hnga ding hi cu tlawmpal cu kan van chim ta dih ko cang. Cun atu hi a voi 16nak tukum chungah Chinlung Media ka tla kan aunak si cang i mipi zong ai piak lomi atu zong kha tampi kan um rih rua ti ka ruah. Mah ti cu pakhat pun pakhat cun pun pahnih ka van chim la mah khan khan cun keimah zong kha ka van dih tal te ko lai i atu dan caan ah tlawmpal fin van fianter deuh ka duhmi cu tampi hruaitu nih Chin khalp lei an kan hruaitu zong an chim dih cang. Le van chim ta ka duhmi cu Bia keimah pumpak zong in atu ah kan ralkap hna caah Chinland Club kan rianṭuannak te hi a cheukhat cu zumh lonak te hi a rak tam ngai. Ni kum hrawng hrang kum hmasa hrang kha piak ti ti ko lo ahcun zei ruang ah dah Chin Club kan support duh lo timi hi zei kan ti la cu ke minung i zumh lonak din lonak ka ti la maw a rak tam ngai. Sihmanhsehlaw naite keimah zong Indiana ah meeting ka va kai kho ve, ka vai tal ka va pumpak in ṭha te an rianṭuannak zong hi ka va hmuh ve tikah ṭha te audit zong an tuahmi zong ṭha te kan hmuh. Cun an rianṭuannak tete zong kha tete te fianternak an kan upa te nih an kan hruaitu pawl nih an neih tikah hin hihi pei hruaitu ṭha timi cu hi pei si hi ti kha keimah zong kai fiang. Cu ruang cu an kan zohtu mipi vialte hna zong an kan zoh lai ding zong nini ah hin atu ah Chinlung media tangaunak siseh an chim peng cun Chinland Club caah siseh thawhvo tete zong atu ah hruaitu vialte nih sangkip i ummi hruaitu vialte zong nih tu thaw kan thanh dih cang hna. Mah khakha a cheukhat nih cun thongkhat le zahnih tang um lo, thong nga thong hnih le zanga i kammi zong an um, thong nga ti a tukmi zong an um la, cu thong hra timi zong um tikah tampi an chim cang kha. Cu ruang caah cun a zei bantuk hmanh si zong a tun tuk in Chinlung media tang amnak tein zakhat te zong na pek khawh, sawmnga te zong na pek khawh, mah ti kha rak philh hrimhrim hlah cih. Atu zan zong ah hin na pek hnga ding kha si ko. Cu ruang caah cun zakhat zahnih kha van rawng ṭhan ko. Tlawmte kan pekmi zong kha zei ka ti lai cu kanmah ka pum kha tha dam deuh hmunkhat ti i kahdaw ram thumnak cu bil pemi cun nitin kan lak ah datsi he a kalmi kan si tikah seh he kalmi kan si tikah hin kan har deuh sual lai. Cu ruang cun kum hi kum khat kum khat thla khat a liam tikah cun kum dih tikah a pe hna kan pe kho lo sual lai. Cu ruang cun atu Chinlung media tlang nak zong ah siseh Chin khel nei khel kan rian ṭuannak zong siseh rak kan zum ko u, zum awk tlak kan si timi te kha rianṭuantu fel an si, a dikmi a hmaanmi an ṭuan timi te hi rak kan zum ko u. Zei ruangah ti si cun Khrihfa kan si bantukin cu hlan ah zumh lonak he a si ve ruangah ca tu kan rianṭuantu upa pawl hi an fel taktak. Zeitluk in dah zumh awk tlak in rian kan ṭuan la la timi hi tampi atu zongah state kip in an rak ra la kanmah cio zong tuan khawhnak kal khawhnak kan i zuam lai i fianternak zong a fiang lomi nan um zong si le hal khawh kan si. Fianternak zong kan van neih ṭhan lai i local kip in chairman te zong in fiannak kan neih hna lai. Cu ruang cun rak kan zum ko u. Miphun le ram caah na pekmi hi a lak hrimhrim si lo. Cu ruang cun na pek ahcun na ngan zong a dam ko lai. Na nun zong ai nuam ko la. Pek cu Bible ca zong kan fiang. Na pek deuh si ahcun na nun sia zong a rem deuh la. Na ṭhut ning ni ning zong ah hei chim ko ahcun na mang tiang a ṭha la ti ko sih. Cu ruang cun zumtu kan si bantukin biaknak zong ah mission rian zong ka ṭuan awk ding si. Cun cheuhra cheukhat zong felte punghman te ka piak awk ding si. Zumtu kan si ahcun cun Lai miphun cu zumtu ṭha, ruahnak ṭha kengmi kan si ko ruang caah atu zong ah hin miphun le ram kan ralkap caah atu an van chim lengmang nau cin hna nih an van chim tikah cun ngaihchiat tak si cu an leiba hmanh cham man lo te hna in an nunnak hna a dihmi hi cu a celh hi celh ding si lo. Zeitluk in dah a fah? A thlarau hmanh nih khin a ngaih a chia ah ka cham ta manh lo ci ti hmanh khi a thlarau hmanh nih a ruat hnga lo maw? Tuak hmanh u law zeitluk in dah lungfak ngaihchia a si. Cu ruang cun mipi kan kut samh ko hna usih. A dikmi a hmaanmi ral kan doh. A hmaanmi thil kan tuah. A hmaanmi ni ni ah kan upa te nih phaisa kan kholh. Hihi lungfim caan kan cu cang. Pek caan a cu cang. Cu ruang cun a pek khawh tawk te kha Chinlung media tlang au nak hin zakhat te maw 50 te na run khawh zong si rak au law rak rawng law mah nih cun kum a dih tikah cun thong hnih le zanga nei kami siseh thong khat le zahnih na pek khawh dingmi siseh mah te kha kum dih tikah cun a tlawm tete na pek kum dih tikah cun na pek khawh ko la cu ruang rak ka zuam hrimhrim. Miphun dothlennak ah hi bantuk i rian kan ṭuanmi le kan pek khawhmi hi mi van ṭha tak an si. Cu ruang cun kan nun chung caan tawite hin miphun dothlennak kai tel ve ka pek ve ti hi kan lungput si selaw timi te kha ni ni caan ah hin van chim ta ka duh. Cun kei cu ka kalpi mi hi ai dang ngai le cu ruang cun a cheukhat pawl hna cun zei ka ti la cu atu bantuk ah mi mi a kan chim tikah han a ka rem lo mi tampi nan um la. Zei ruang ah ti cu kannih cu fimthiamnak kan zeihmanh kan si lo. Sihmanhsehlaw tuzaan ah kan au ngam ve mi cu dinnak hi cu miphun nih kan ṭan awk ding si, kan aupi ngam ve ding si ti ruang caah ni ni ah miphun le ram caah ni ah kan au ngamnak si. Cu ruang cun nang zong dinfelnak he rak ṭan ve ko, zumh awk tlak miphun le ram caah rak si ve ko timi te kha ka bianawnnak man siselaw atu zan zong ah hi bantuk in caan ṭha caan sunglawi kan sersiam piaktu upa te nan si ah atu zan tang an aumi vialte ka zawn hin a thang a si zong ah kan si khawh tawk tein kanmah zong miphun le ram caah tiah kan bia holhmi hi kan palhnak tampi um la mi mun pa pa pakhat zong kan kan hnul suan mi hna zong tampi um la sihmanhsehlaw pumpak ka chimmi si lo ram kan dawt ruang caah kan miphun kan dawt ruang caah thisen an luan ruang caah kan chim ve mi si ti tu kha nanmah tu nih ruah zia tu rak kan thiam piak la ngei zia tu rak kan thiam piak ko timi te kha kan bianak va chim selaw nan cungah tampi kai lawm timi te kha Pathian tu thluachuah aan pe ko hna selaw miphun ram nan tuan nan rawl lak ti kha van chim ta kan tampi kai lawm ko. Siseh, kan i lawm tuk. Tauchin update van kan tuah piak rih law kan tar ka zeizat dah i duh timi zong va kan thanh rih law cu khawh cun kan farnu Hana nih hla pakhat van kan sak piak lai i tarkat a tang mi te kha cu tlinh khawh hram van i zuam si aw. Siseh, Ngun Mang dollar 50, Lian Sang dollar 100, cun Sang Uk Mang family nih dollar 50 kut an rak samh i atu hi a dihlak in 2750 kan hmuh kho cang. Lunglawmhnak zapei vun beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran. Petu vialte Bawipa nih a let zan thluachuah in pe ko hna seh. 250 te kan van i duh ko hi u John. Hana sak chungah a tlin lo sual si le ho dek vun kan fial ṭhan rih te ko ne. Siseh, tin hlan lo bia kan peh lai hla kan peh lai le tling te ko la. Ka lo chin hla van kan sak piak rih lo. Ilo siseh, lawmhnak tampi ka ngei. Tlawm te a duh cang ko caah ka sak chung te zong ah siseh kan dih hlan ah kan target te cu tlamtling ding in von kan zuam piak rih ko ti zong kha kan von nolh ṭhan chih duh i Pi Zai Rem nih a phuahmi Bawipa kan dirpi ko timi ka rak sa ta le ramhla he von i nolh lengmang ko usih law. Kan. Kan i lawm. Kan i lawm tuk. Tu kha nau cin zan hnih le sawm nga kan i duh te. Sama. Si tu hin a zi pahnih kan van thu deuh rih lo i kan van peh deuh rih ko lai. Hi zan hnih le sawm nga kha kan tar ka tlinnak ai duh rih i kan ṭapa mong u hna nih cun chinchin van hal cang. Zeizat dah ai duh ti zeizat dah ai duh ka chap lai a kan ti tawn i zathum ai duh kan ti hna zathum hi van chap tawn cu zahnih ai duh kan ti zahnih hi van chap tawn i amah hi a miphun ca miphun hen dawt taktak khuaruahhar khen si ko. Van hre lung cawipi kha koi hre koi van hi thong hnih le 23 lio hrawng si lai cu ti. Zan khat hmanh tlol lo bak rak pek kum kha. Kum hram thong kum dongh tiang bak khi zan khat hmanh a tlol rua lo ka ti. E kan media director Pu Duh hmanh nih khan van hre lung cawipi khoi ka me phaisa lak cawk hnga ti a khruah khi a har. Cu tluk cun amah zong ai pe mi si i amah bantuk bak in atu hi Sanzi le Mong U hiam van si ve ṭhan. Cun Robert Mang te hna mu phaisa thawhtu mi nih kan i bahat tuk cang ve hna i khati peng khan si i anmah lawng rin awk zong hi a ṭha ve lo. Hi tuzan zong hi zan le sawng ma kan i duh rih zeizat dah i duh a van kan ti ṭhan i maw nih le nai zong kan tar ka tinnak amah lila nih khan van chap ṭhan i tuzan ah rak kan zohtu hna hi kan tar ka tlinnak dingah zan le sawng ma te i duh keimah rian a si ve tiah kut van samh ṭhan cio dingin upatnak te kan van i sawm ṭhan hna. Chinchin nih chim dih cang kan ralkap te hna an tuar ning le ti ngaihchia sining kha tampi kan nolh ti lai lo i hi an leiba tete sahpiat man tete hna pe manh lo tein nunnak a liam mi te hna hi zeitluk in dah ngaihchia a si mipi kan thinlung ṭhat ding hrimhrim a si lo. Cucaah cu kan nih Chinlung media hi kan ralkap hna ca bak i phaisa kawlmi kan si. Chinchin si a han ah sia keimah kan si a ti. Ca cu kan ba tuk ve tlang au hi i din cang usih kan ti caan hi a tlawm ti lo. I chim ko ahcun ti asinain kan ralkap hna dirhmun kan van ruah kan van cuanh ve tikah khin Chinlung media i phaisa kan kawlmi kan ralkap hna ca zeitluk dah ṭhathnem mipi he i pehtlaihnak ah a biapi tukmi a si kan ti caah kan i hne peng ve i tuzan tiang Pathian nih lam a kan hruai. Cucu Pathian le mipi nanmah thawng a si. Tuzan zong a thar in thazaang chuah ṭhan kan in sawm ko hna. Chinchin zong herh sin hlasak kan van sawm ṭhan te lai i atu cu ka hin van ṭha salai van ṭha sin van kal ta usalaw hi ti lei dai hin biahal ka duh. Ani hi tuzan mino bak si tlangval si i caan sunglawi pek pin ah dollar 300 he bak van kan ṭhutpi i kan upat taktak experience tampi nei lai ralkap ṭuanmi si tikah amah zong nih chim i Korea lei hna zong ah training te hna va kai ti hitin van hal ka duh. Kan ram a buai tikah mino tampi ralram an ummi meithal an tlai i fimnak zong cawng kho loin cuticun ramtang an um i mi zeimaw tampi nih nunnak zong a kan liam a kan liam tak ti. Ramleng ummi mino kong hi van ruah usih ti ka duh i atu tiang kan dirhmun ah hin kan pa pakhat nih zum a rak chim cang. Miphun kong ah hin kan nan pa le lawng hi kan rinh hlah u. Meeting zong nan pa le lawng kan rinh hlah u. Biachim zong nan pa le lawng, phaisa thawh zong nan pa le lawng kan rinh hlah u. Ziah mino vialte khoi ka dan nan um tiah a chim cu mu. Cucu atu lio kan dirhmun bak si. Ramchung mino nih nunnak an pek. Ramleng mino te zeidah kan ṭuanvo si ve ti kha tuzan an challenge a lian taktak mi si. Hi nang zong mino na si i ramleng lei mino pawl an thazaang chuah ning na hmuh ning ah ti na hmuh ning ah an thazaang kan chuah ngai ko tiah man ruah maw? A hlei USA kha van focus u law a kan der ngai ramleng mino hi ruahnak cu kan si lo hi tin dah na hmuh ning a si. Ramleng lei mino pawl hrimhrim kha kan dirhmun na hmuh ning te kha van kan ruah law. Cun ralkap a ṭuanmi zong kha Chinmi chung in US lei zong a tampi an um ti kha theih si i anmah zong nih teh atu dothlennak ah zeitluk in dah thazaang va chuah biapi timi kha hawi na hawile te tiang van sawmnak zong a si a ti. Kha kong tete kha van kan van i ruah tu a si lo tiah ka van in sawm ta duh ko e. Biahalnak a nganmi le ṭha ngaimi simi hi tulei US lei kan zoh tikah kan mino hna an cawlcangh ning te mino hna nih kan ruah ning hi zeidah a si timi biahalnak a ngan. Mi he a hramthawknak bik ah a biapi bikmi cu information thil theih timi a biapi. A biapi mi he atu kan mino hna ka lei nin atu a thei lomi an tam tuk lai. An tam tuk lai zei ruangah tiah cun kanmah nih Facebook lei he mino nih cun kan hmang tuk ti lo cu tu social media dang deuh khi kan hmang i theih khi a har ngai. Mah tikah mino lei in hin na kan theihthiamnak lai cu kan in sawm ko hna. Tangka lei hin cun mino he kan caah fawi lo. Tali cu ka khan kan u le nau hna Lairam ah Hi tluk in an buai, an fah, an i khawn kan theihthiam. Kan theihthiam i mino nih cun bawmh cu pekchanhnak cu kan duh tuk ve ko. Nain kan si bantuk in mah he aa ruat deuhmi cu kan si rih kan ti le cu. Atin siangkainak ah siseh, cun kan chaw kan lehnak zong siseh, kanmah kha kan i zohkhenh lo ahcun midang kha zohkhenh kha a har. A har mah tikah kan nih nih mino lei nih zeidah kan tuah i internet hrimhrim ka ti le cu te kan i zuam ngai ko cu theihternak he kan nih lei nih kan i fong chin i kan i zuam bikmi si caan kan lak si tu he Indiana lei in downtown kan ka khuapi lei khin kan tel te mah hna khi biachimnak caan kan ngei cun Mirang pawl kan hawile hna zong kha bia kan chimh dih hna kan chim hna kan tlawn kan lennak hna khan kan hawile kha ma cu rak zoh ve ma cu va thei ve mi he khoika lei in ka ratnak a si i ka khua cu hi a cangmi si ee ma cun tangka pek na duh ahcun ka te zong hin na pek khawh timi kha kan nih mino he kan rian ṭuan bikmi si i kan i zuam bikmi si. Kanmah nih tlawmpal te kan pek si zongah kan pek khawh rih lo zongah khan biachim cu kan bau lo. Minung dang theihternak hna cu kan bau naisai lo. Kan hawile si hna seh, kan chungkhar si hna seh, zei chimh kan i zuam lengmang ko. Cun upa tu he upat awk tlak nan si bik. Zei ruangah ti ahcun Hakha tein a ṭhangmi nun sau dawh cu Hakha Hakha ti loin kan ram ah a hmangmi nan si. Kan ram ah a ṭhangmi si tikah zeidah a lawh, zeidah a cang, zeidah a si timi kha nan lung chung te ah um. Nan lung chung te nan i cin kan i theih khawh i tam deuh cu nan nih nih hin rian nan ṭuan upat ngai nan si. Mah khan zei rian pakhat nan ngei ve tiin kei nih cun kan ruahpiak hna. Zeidah si a ti ahcun atu kan ram a cangmi kan ram kong he nan fale nan chungkhar chimh hi nan rian a si ve. Zei ruang ti ahcun fale nih kan nu le kan pa nih a kan chimh lo ahcun kan theihmi pakhat hmanh um lo. Kan ngakchia tein kan ṭhan lio tein nu le pa nih chimhhrinmi kan si. Mah tikah kan nu le kan pa nih mi cu tuah, mi cu tuah hlah timi tu kha ngaimi kan si. Mah tikhan nu le pa nih u le nau nih zei rian dah kan ngeih ti ahcun kan fale kha kha ka cu na chuahkehnak a si. Ka na chuahkehnak na inn cu ka ti khan ummi na si i mah tikah cun atu hi mi a cangmi a si. Mah ruangah si ahcun mah kong te vun thei ve law timi tu kha kan fale kha chim hna ve usih law cun kan nih mino zong nih kan tuah khawh cawk tuak cun kan tuah ve ko ti kha theihter kan in duh hna. Vai social media lei in zong siseh ka chim bantuk theihternak ka tel cu te cun kan biakinn lei zong in tu he kai Indiana ICBC timi a um lio mi ka si i biakinn lei zong theihternak kan tuah lengmang ko. Mino cawlcanghnak zong fundraiser mino lei in kan tuah. Vai sabuti kan zuarnak ah siseh cun bawmhnak te kan tuahnak kan siseh te biakinn ca kan tinak cu um ve natein kan ram caah timi kawlnak cu um lengmang ve um lengmang ve mah kawlnak ca te kan hmanmi kha kan kuat lengmang ve ko hna. Mino lei cun pumpak pakhat pakhat tein khan cun mino lei ca cun kan i harh ngai rih USA nih khan. Nain khan bupi biaknak lei silole sang lei chungkhar lei tein khan cun kan i zuam ko hna i bawmhnak lei in cun kan i zuam lengmang ve ko. Nain mino ca in cun a har deuh rih tin ka zumh. Kanmah kha kan i ruat rih. Cun mino caah tangka timi he a fawi rih lo. Kei he mino ka si ti cu ka ti khawh rih ko nain ka upa cang. Ka upa cang i ralkap chung rian ka ṭuanmi ah khan ka hmuhmi cu um ve. Saving tangka ka sem rel ngai ka ti ko le cu sem rel kho ngai ma ti khan kalmi ka si tikah khan ka tuah khawh tawk cu ka tuah lengmang ve. Kei nih cun halmi ticket zuarmi te hna siseh cawk lo in ka um bal ve lo. Vikhat hmanh ka awng bal lo nain khan ka cawk pah lengmang ve ko. Cun tu mino lei kan nih zong nih Facebook share mi te hna kha mino lei kan rian nih cun zoh i kan ram lei zeidah a cang, kan nih zeidah kan tuah khawh timi tu kha kan rian cu si ve. Cun a biapi bikmi cu i zahpi lo he a biapi bak. Vai ka Facebook te ah silole ka Instagram te ah theihternak mun tuah ve ning timi i zahpi lo te hi biapi. Theihternak tuah lengmang ning. Dothlennak kan lak hlan lo, kan kan khuapi kan lak hlan lo cu mino nih theihternak tuah lengmang usih law i zahpi hna hlah usih. Kanmah rian cu si ve. Natein mah tete hin aunak he tuah lengmang u law mah tihin kan nih zong nih kan theih deuh ve lai kan i zuam deuh ve lai ti kha chim ka duh. Mah aunak na he a har mi si ko a fawi lo nan nih caah upat zong kan pek ngai hna. Nain mah bantuk aunak le bawmhhalnak he a um lo si ahcun kan nih mino caah cun philhnak le theih ti lonak khan a cang cang ko. Mah caah cun hi bantuk te hin tuah lengmang u law auh zong kha i zuam lengmang u law bawmhnak lei in cun kanmah zong nih kan i zuam lai i kan ti khawh tak te cun kan tuah ve ko lai timi te kha tlawmpal in vun chim ning USA lei mino lei in cun. Se tha tuk. Siseh si US lei mino kan van ti tikhan rianṭuan mi mino mu rianṭuan mi mino nih zeitluk in dah keimah hi dohthlennak ca phaisa in kai tel ve lai. Cun a herh si le camp lei zong ka va tlun khawh ve lai timi lungput te kha biapi taktak timi kha kan van i ruah duhmi si. Sile hla pakhat in cincin kan sak piak ta ṭhan selaw cu khawh cu kan tar ka tlin lawmhnak ah mu kan tar ka tlin mi lawmhnak ah van sa selaw cu khawh cun kan pa pu nih uk nih donghnak ah a share mi te tlangkawmnak tlangkawmnak bantuk in te van neih ve lai i cu kan tlang kan donghter te hna lai. Siseh update Tawk Thang nih dollar 100 a rak bet. Cun Mong U nih CNA CNF caah keimah ka um ko a ti i dollar 250 aa duh kan ti lio ah khan 250 a rak bet i tuzan kan target hi 3000 a si i a dihlak in kut nan samhmi mipi thazaang dollar 3100 kan phan. Lunglawmnak cu pei thang tak in vun beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran. Hi bantuk in target kan i chiah caan tete ah target a hleihluak in nan pek zungzal. Zeitluk in dah nan ṭhawn, zeitluk in dah nan dawt, ram nan dawt timi nan tuahsernak in nan langhter zungzal mi cungah kan i upat zungzal hna, kan i bochan tuk fawn hna. Petu vialte Bawipa nih a leza in thluachuah in pe ko hna seh. Lunglawmnak tampi ka nei ti kha hla ka sak lai chim ta ka duh i lawmhnak he donghnak ah luatnak khua dai dengmang cang timi hla ka rak sak lai. Aw ka celh lo ee ka nu Chin ram aw Ni hluan kum zeizat hin chantu rep ngei lo hrum le ai in na um na chungchuak fadawt vialte hi kan cu i kan za ve cang e aw ka nu aw na mitthli kan in hnawh cang lai. Aw ka celh lo ee ka nu Chin ram aw run in hlam ngam loin chiar bangin kan vai a fak a fak ko mu siangrun leng le val tha hna cu sianghnuai put in tu le hmong tang ah hram hran in vai hna maw ka celh lo ee na hrinmi fa lakah min chong CNA le CDF, PDF, CNDF tiin thinlung khat le lungrual thi thi nun thi ding i kan ra cang ram chung le ram leng in kan mah le pahrang cio chuah in kan cang ti cang lai lungrualnak theipar cu ral teinak a si. Aw ka celh lo ee ka nu Chin ram maw na bih zun fadawtnak lu zeizat dah liam cang a fak a fak ko mu sakhnem kan run in le chum tuan kan zuatmi saṭil vialte zong nih an tuar. Mangbawi chia pen ram si hra cu Na hrin mi falak ah min chong CNA le CDF, PDF, CNDF ti Thinlung khat le lungrual thi thi le nun ṭi ding i kan ra cang. Ram chung le ram leng in kan hmai le pahrang cio chuah in kan ṭangṭi cang lai. Lungrualnak theipar cu ral teinak a si. Aw ka celh lo ee, ka nu Chin ram aw. Ui tha la ar tha bang lungdi riam in thatu pennak tang ah um hi. Egypt sal tang khi maw kan hluan ramdang van hai na hram maw ka nu aw luatnak khua a dai dengmang cang. Na hrinmi falak ah min chong CNA le CDF, PDF, CNDF tiin thinlung khat le lungrual thi til nun ti ding in kan ra cang. Ram chung le ram leng in kan mah le pahrang cio chuah in kan ṭangṭi cang lai. Lungrualnak theipar cu ral teinak a si. Ram ca nunnak le thi sen a petu dila leitai tang lawng si lo rammi hna thinlung chung ah roling in phung nan si nan tuan bia hmun sung salai Chinram a hmun chung upatnak sang bik cu kan in pek dih hna. Upatnak sang bik cu kan in pek dih hna. Upatnak sang bik cu kan in pek dih hna. Hello. Si. Ko rok maw eh tha ko. Kan lawm taktak. Sile kan tar kan kan tling cang e. Kan i din kho cang ko rua tiu. Siseh ti zan ah thong thum kan van i tar ka ti. Zan khat i thong thum kan hmuhmi cu mipi kan thazaang a ṭhawng bak rih ti kha fiang. Hi kan dothlennak hi kan tei ko lai ti kha fiang. Hi mipi kan lung a dongh hlan lo. Kan thazaang kan chuah chung paoh cu ruahchannak um ti kha philh hlah usih law tuzan zong mipi thazaang tampi nan van chuah i kan i lawm. Sile donghnak bik ah hin kan pa Pu Ni Uk sin ah caan kan pek lai i amah nih a siaherhmi te a biatlang kawmnak a van ngeih lai i cuticun donghnak lei kan panh hna lai. Chimnak caan ṭha na ka piak ṭhan caah kai lawm. Hi a donghnak i veihlan te khan tlawmpal te kai hruaitu upa sin zongah tlawmpal te a chau la lo biacah te kha tlawmpal te ka van duh hna mu cu zeidah si cun King Amos kong te hi tlawmpal te van chim ta ka duh tuan bia hi. King Amos nih hin siangpahrang pa nih hin a ram chungah aa timi cu Gideon ral hi teinak ding hi a duh teinak ding a duh tikah zeitindah ti a ram chung vialte profet vialte kha minung 400 bak kha au hna au hna i zeitin hla ral hi ka tei la ka tei ning cang si la tiah a ti hna le minung 400 kha au hna ti si. Tikah Ahmad nih a timi cu a ka zawn ah hin Profet Pathian nih a hmanmi hna an um lo maw mah chung zali chungah hin tiah a ti tik hna ah tiah pakhat zeiti Micaiah timi kha Pathian nih a hmanmi a si ti si mah khakha mah minung 400 nih cun an timi cu Micaiah cu zeitin an ti ti si cun a na tei la tiah siangpahrang pa sinah hin na chim la ti khan ti. Sanatein Pathian nih a hmanmi pa a si rua caah anih cu profet Pathian nih a hmanmi taktak kha a si rua caah anih cu a ka chim la lo. Kei cu na tei la timi ka chim la lo tiah a ti. A hmaanmi Pathian nih chim a ka timi ka chim la tiah a ti. Cu ruang ka chim duhmi cu ni ni caan ah hin hruaitu pa kan si ah nihin ni caan ah hin a hmaanmi a dikmi kan lungput hi atu profet zali nih hin lih an chim. Micaiah lawng nih pakhat lawng nih hin Bawipa sinah an bia biatak ka chim la ti ve bantukin an kan hruaitu ram le miphun caah bochanmi vialte kan si zongah cun pumpak pakhat i hruaitu kan si zongah Hi bantukin hmailei ah ram le miphun dothlennak ding caah hin a hmaanmi a dikmi hi a dir ngammi pa minung 400 profet hi kaiza kaiza timi minung profet 400 nih hi nih liam chim bantuk hi si loin Micaiah nih Pathian nih a hmanmi pa bantuk lungput hi kan miphun dothlennak hin sasalaw timi te kha donghnak va chim ka duh. Cu ruang cah cun a hmaanmi, a dikmi hi kan miphun ah hin a kal awk hi ho pumpak pakhat cio nih zuam hna si timi te kha van chim ta ka duh si. Atu zan caan zongah Chinlung media in Hana siseh, Nau Cin siseh, ka hen cawn zong siseh, na re thei taktak Bawipa tu nih nunsaunak thluachuah damnak thluachuah zong pe hna selaw miphun ram ca bantukin zingka thali tein mitkuh cim loin nan kan thawhpiak mi nan au mi le hlan sak khawh mi hi Pathian tu nih an hmang hna selaw nunsaunak chansaunak thluachuah he pe ko hna seh timi tu kha va chim ka duh. Tuzan caan zongah kut a rak samhmi kan hawikom atu zan tlang aunak ah Chinnu media miphun le ram ca ti ai fiangmi siseh dirkamhnak ca tiah a rak thawhmi vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa tu ni nan ṭuan nan hawlnak ah nan kal nan umnak ah an veng in kilveng hna selaw lam an hruai hna selaw thluachuah an pe ko hna seh. Lungdamnak hi hmailei zongah miphun le ram caah pe chan kho ding in dirhmun nan cen khonak kha nan rianṭuannak nan um nan kalnak ah Pathian tu nih hlawhtlinnak thluachuah he pe ko hna seh timi te kha atu zan ah ka biadonghnak sasalaw tampi lunglawmhnak ka nei. Kan i lawm, kan i lawm tuk. Van Van nih donghnak biasiherh te chimnak caan van la ve ṭhan selaw cun donghnak lei kan panh ko lai. Kei lei in siaherhnak bia a hramthawknak bik ah upatnak le lunglawmhnak in thawk u selaw ka hin nan tuahmi thilri ah kan i lawm tuk timi kha hramthawknak chim ka duh. Rian fawimi si lo, harmi si. Kannih lei zong nih kan i zuam le kannih lei zong nih thawngthanh in siseh, kutsamh lei in siseh kan i zuam chih rih ko lai. Cun Hakha lei in ummi Lairam lei, kan ram lei in ralkap mi hna vialte zong upat kan pek hna. Kannih lei nih cun bia chim sawh le thlacam pek le kutsamh lawng kha kan tuah khawhmi si rih ko. Nannih tu nih ka hin nunnak pek in tein Hakha sin siseh, Lairam in siseh, kan ram caah siseh, rianṭuanmi nan si. Nanmah cungah upatnak tampi kan in pek hna ti kha chim hmasa ka duh. Tu kei lei in kanmah nih kan bawmh khawhmi te kan tuah ve lo ahhin cun ngaihchia ngai kan si. Kan tuah khawhmi te a si ko e. Hei tuah duh lo ka cu ngaihchia ngai si ti kha chim ka duh ka hin Chinchin nih chim bantuk stipend kong zong kha kan kal ṭhan ka duh i mi he atu ral atu tu kan zohkhenh hna lo a si ahcun ho dah a kan tuk piak lai. Anmah caah tlawmpal te tal lawmhnak rawl ca te tal chapchiat te ca te hmanh kan hei pek khawh hna lo a si ahcun ho nih dah kan ral cu kan tuk piak lai ti kha chim ka duh i ka lei hin kan nih nih kan tuah khawhmi cu thla cu vun cam peng rih ko hna sih pe rih pe rih peng ko hna usih. Pathian nih rak kan zaangfah rih selaw Pathian nih kan umpi peng ko rih hna selaw dothlennak cu kan phan lai i sau lo din Pathian nih cun teinak cu rak kan pe rih ko seh ti kha kei nih biacah kan duhmi hna cu si tampi ka lum. Men kut beng ve sih. Kan i lawm. Kan i lawm tuk tuzaan. Se kan speaker te pahnih ka hin kan u Amon pa sia ka hin Salai Van Tha sia nan pe ti caan sunglawi nan pek i nan van kan ṭhutpi cu lawng si lo chawva tampi he update tum tlangpi he na kan ṭhutpi kan i lawm tuk. Kanmah pathum zong kan pathum tein thazaang nan van kan pek i kan i lawm. Tu bantuk thazaang na kan pek lengmang mi hi kanmah pathum zong hi kan ca thazaang ngaingai si ve. Se kanmah lei zong zingka ar khuang bakin kan van i cheih ve tawn i heh tiah kan au ve i mipi lei nih heh tiah van kan dirpi, speaker te nih heh tiah bia nan chim i kan ralkap nih heh tiah ral an do. Cucu kanmah le kan ti khawh tawk zawn cio i cawlcangh timi cu a si ko i Pathian nih kan cawlcanghnak cio hi thluachuah lai i teinak a kan pek lai timi kha kan ruahchannak ngan bik cu a si ko. Sile tuzaan na kan zohtu mipi dongh tiang te kan ṭhutpitu nan cung kan i lawm tuk. A hlei in chawva rak chuahtu mipi nan dihlak cung kan i lawm. Kan speaker te pahnih cung kan i lawm tuk hringhran. Kan zapi tein kan orhlei ban kan thlir lai i te mangṭha bye bye kan van i tuah ta hna lai. Chun ṭha kan van ti hna lai i mangṭha kan ti hna lai lai kan van off lai.